Balik kita banwa, ha, sa aton kara nga pag-ililimaw, ag sa gihapon padayon kamo nga nagapamati, ha, sa programang Prangkahan. Good morning gali, ha, sa taga Tabaao, Banga. Una dikaron sa may Alada Store, nagasigabong gid kuno ro atong programa. So, thank you gid, ha, sa taga Alada Store, kay Jenny Lord Alada, nga naga-monitor man makaron. Ag salamat man, ha, kay Ma'am Rodora Masungsong Dikaker, sa pagtamyaw katon it Happy Father's Day. Ayan, Happy Father's Day, Idol. Thank you gid kay Ma'am Rodora Masungsong Dikaker. Ag kay Rodina Sigubia, no? Ag kay Abril Akinsi. Ayos ta nga mga apelyido ra, no? Abril. Duda ko binaliskad ra. Happy Father's Day, Idol. Di man ako magpati nga Bombay ra, no? Ay, ro anang apelyido ay Bombay-Bombayon, eh. Kay Jemerson Kasungkad Golenya. Ayan, good morning, good morning man. Ro aton nga CAAP manager sa pihak nga linya, si Engineer Eusebio Monserrate, ay kaina ngani gintawagan namon to confirm hay may nagakaigo man ta kuno nga coordination. Ruruyon niya rong napan-uhan ninyo nga private plane, ha? Tao kon una pa, no, sa Kalibo International Airport. Okay. Para sa detalye ho, mangutana kita sa aton nga manager it Kalibo International Airport, CAAP, mga kasimanwa, si Engineer Eusebio Monserrate. Manager, good morning. Good morning, Kas Junel, kag sa tanan nimo nga tagpalamati diri sa probinsya sang Aklan. Okay, thank you man, no, Manager Monserrate. Damo abi nga nakapan-o, nakakita, no, kag nakalab-ot diri sa amon nga igtulopangod nga may ara na naman kuno isa ka private plane ang naghugpa, no, sini nga aga dira sa aton nga Kalibo International Airport. Kag kaina sa amon nga pagtawag sa imo, nga siling mo may ara ini nagakaigo nga koordinasyon, Engineer. Yes, Kas Junel, ini nga eroplano is halin sa probinsya sang Iloilo, no? Iloilo. Diri sa aton sa probinsya sang Aklan, no? Ini nga flight is well coordinated. They have clearance, so approved clearance from CAAP Central Office for this flight from Iloilo to Kalibo. Okay. So, anong karga sini, sir? Yes, ini nga mga, ano, no, ang karga sang eroplano is mga businessmen nga may meeting diri sa aton sa probinsya sang Aklan, sa aton local government unit. So meaning wala na sang iba nga ginkadtuan, Iloilo lang gid to Kalibo, no, Aklan ang flight. Yes, yes. Kag mga negosyante ini nga may pagaatindihan nga importante nga meeting diri sa aton sa probinsya sa Aklan. Yes, matuod ina, no, Kas Junel, no. Ini sila is from Iloilo City kag magakadto diri sa probinsya sang Aklan para mag-meeting sa aton sa local government unit. Kag ini sila is halin gid lang sa Iloilo, no. Wala ini siya naggwa sa aton diri sa Panay Island. Okay, so ano ang mga proseso, protocol sini pag-abot nila, no? Ila man mismo nga mga salakyan ang masulang, no? Or may ara nga gin-provide nga salakyan ang provincial government kay iya ina bisita sang aton nga LGU, tama? Yes, this is a well-coordinated flight, no, nga kung sa diin ang local government unit man naton ang nagsulang sini nga mga pasahero naton, no. Kag ini nga mga pasahero pagpanaog is nag-agi man sa proseso sang ginatawag naton permi, Kas Junel, nga disinfection kag pag-log-in, no? Kung sa diin kahalin, ang health declaration cards, amo nang ginpilapan nila diri. Okay. So, magapabilin ang eroplano, mientras tanto nga indi pa matapos ang meeting, kung matapos ang meeting, mabalik man sila, masakay man gihapon para magbalik sa Iloilo. Yes, Kas Junel, no? Ini sila is balikan lang, no? Magahulat ang eroplano sa ila after sila makapakighinun-anon diri or meeting diri sa aton local government unit, magabalik man ining eroplano sa Iloilo. Kag ining eroplano is naka-ano ini siya, no? Didto ni siya naka-station sa Iloilo International Airport. So, kwan lang, bali iya ini sang province of Aklan o LGU Kalibo nga bisita? province of Aklan. I see. Okay. Now, total, ari ka na gid man, Engineer, mamangkot na lang ko, no, kay sang nagligad, na-interview ko si Governor Joven, kay may ila, kwan, may ginpatigayon sila sadto, no, nga meeting, no, with the mayor, no, manager, no, para gani nga istoryahan na kung ano ang disposisyon sang kada isa sa ginaplano nga pagbukas sang flight sang duha naton ka airport diri sa probinsya sang Aklan, ang Kalibo kag ang Caticlan Airport, no? So, may posibilidad nga pagtapak naton sa July, basi kon mapasugtan na, no, Engineer? So, with this, kaupod ka bala sa meeting nila kag may mga ginamando man sa imo nga amo ni dapat ang aton SOP, ang aton proseso, guidelines for the opening, no, sang flight basi matabo ni by July, Manager? Yes, with regards sa mga protocols, no, ang diri sa aton sa airport, no, may ginhimo kita, Kas Judel, nga protocol, pagsulundan diri, no. Ini nga mga pagsulundan is ginpakita naton sa Interagency Task Force for their assessment kung ano pa ang i-improve or may kakulangan kita sa aton nga preparasyon diri sa airport, no. After their last nila nga pag-inspection diri sa aton, and then the IATF is somehow satisfied with our preparation. That's why today we will have this meeting with the airline companies kung plansahon, no, kung ano pang mga kinahanglanon, especially sa load capacity nila, ang ila nga mga internal protocols sa ila nga mga kompanya. And after sining meeting naton, no, nagpa-schedule na kita nga daan sang meeting kay Governor Miraflores buwas sa aga alas 9 para maplantsa gid tanan ang requirements sa local government unit as well as sang airline companies para mag-ilintindihan na gid kung ano ang protocol or proseso sa pagbalik sang commercial flight. Para wala bala pagustuhanay, no, systematic, no, kag well organized. Mabudlay na, no, nga indi naton mapugngan, no, ang mga pasahero. Pero ang plano abi sang aton gobernador, dahan-dahan lang, amat-amat. Kumbaga, daw three times a week lang anay ang flight naton, no, with 50% capacity, no, Engineer. So, gani, subong nga aga, ga-meeting ka sa mga airline company, tapos ang result of the meeting, ihathat mo man kay Governor, kay naka-schedule ka sa meeting buwas alas 9 sa iya. Yes. Now, ini nga mga pagsulundan, no, basi may ara nga iban nga mga probinsya abi, Kas Judel, nga iba ang ila nga mga protocol, no, or pagsulundan with pagbalik sang commercial flight. One example is isa ka probinsya didto sa may Mindanao, nga kung sa diin ang ila nga flight didto nga gin-allow sang governor is one airline per day. Kung halimbawa, kung Philippine Airlines, Lunes, the whole Lunes ngana is for Philippine Airlines lang gid. Okay. Kung bahala sila kung how many flights. Oo. But then, with the restriction, kung sin-o lang ang pwede nga ipasakyon. Now, the same thing nga matabo diri sa aton, that's why siling ko, it might be nga different man tong ila nga pagsulundan. That's why siling ko sa mga airline companies, let's have a meeting para nga isahan na lang naton ini pag-endorso kay Gov. Okay. Sa diin mapadali naton ang pag-resume sang flight nga wala kita sang mabayular nga mga health protocols diri sa probinsya. So ready naman, ara na, in place na, ready na, no? Anytime ang aton nga Kalibo International Airport, no, kag aton nga mga protocol health standard dira nga naka-instalar, Engineer. Yes, ang aton diri nga protocol sa airport, Kas Judel, is gin-inspection na ini sang aton Interagency Task Force, especially the Provincial Health Office kag ang DOH. And then they were satisfied with our preparation. That's why gahatag man sila sang go signal sa aton. Sa nasiling ko na, we are not perfect, but we are prepared sa pagbalik sang commercial flight. Okay. So, ang nabilin na lang diri, Kas Judel, nga ilistoryahan is paano magkasundo ang requirements sang aton local government unit kag ang airline companies. Kay sa nasiling ko na, iba-iba ang protocol sa kada probinsya. That's why hindi man ma-generalize ang airline company sa ilang magiging protocol. Okay, so gani ang posible nga manabo, iba man ang aton estilo diri sa Aklan. Yes. Okay, now, halimbawa, abi, engineer, may mahugpa na abi mana, no? Sipal. Paghugpa, pagpapanaog, ano ang kuan, proseso sa health standard naton? Now, sa health standard, no, ara pa lang sa eroplano ang mga pasahero, may gina-fill upan na sila nga health declaration card. Okay. Ini nga mga health declaration cards pagagamiton sa kinatawag naton nga contact tracing just in case, no? And then, pag-abot diri sa aton sa paluparan, the passengers must follow sang aton nga social distancing guidelines. May mga markings kita sa semento kung diin lang pwede makatindog. Now, before these passengers enter the arrival hall, may ara kita nga thermal scanning kag disinfection process. So bago sila makaguwa na? Bago pa lang makasulod sa aton terminal building. Oo, okay, may ara na kita nga thermal, tapos disinfection. Okay, tapos? Yes. May ara man kita nga foot bath, no? Ginabutang dira sa arrival hall. Okay. And then, bago sila maggwa sa aton arrival hall, another thermal scanning to make sure nga. So, duwa gid? Yes. Okay. So, sa mga, oo. Okay. Tapos, pag tapos na, guwa na sila, bahala na sila. Yes, no? That's, kumbaga, na-screen na sila kung ang ilang thermal body temperatures are within normal. Pasado? So, oo. So, pwede na sila kagwa diri sa aton sa paluparan. Okay. Now, pag hindi, no, halimbawa, may ara dira nga may lagnat, kag mataas iya nga body temperature, iga-refer naton ini sila sa Bureau of Quarantine. And then to be referred also to the Provincial Health Office. I see. Kung halimbawa, may lagnat, no? Yes. Kag mataas ang imo body temperature, so may holding area kita para sa mga sina nga tawo. Yes, no? May ara kita isolation area diri sa airport. Okay. Nga gin-provide. Ipasa sila sa aton nga Bureau of Quarantine kay may mga doktor kita kag may mga nurse dira. Other process of examination, the same time, mai-refer na sila sa Provincial Health Office for the disposition kung dalhon sila sa ospital. Yes, amo na ang matabo, no, Ka Fidel. But then, diri sa aton sa airport is just the thermal scanning and then disinfection process. Okay, oo. The rest will be sa mga medical experts na aton ihatag. So, sa mga nagasakay man, ano ang proseso naton bago sila makasulod sa airport? Now, before entry diri sa airport, no, diri pa lang sa aton checkpoint area, gina-check na ang body temperature sang kada tawo. Body temperature, i-check ang karga sang salakyan, kung within the maximum limit nga ginpanugyan sang aton Department of Transportation. And then, before the magsulod sila sa aton nga terminal building again, may ara man nga thermal scanning kag disinfection process. So bago sila makasulod sa departure holding area nato, no? While waiting sa pagpasaka na sang pasahero sa eroplano. So, ara man ang thermal, foot bath, kag disinfection. Yes. And then usual, no? This the new normal na sa aton sa airport. Ang pagsunod gid sang physical distancing gid nga measures within the airport premises. Ang nagapaguwa sa Aklan, no? Ginapangitaan man sang medical certificate? Now, that will depend, Kas Judel, no, sa requirements sa aton local government unit. Kag sa airline companies, kung kinahanglan, ga-require sila. Magkuha sang ticket, is it a requirement bala nga may ara nga medical certificate or hindi na? Okay. That's the, ano pa, mga agenda namon karon nga italakayon para nga ini siya is mag-coincide man sang gusto nga matabo sa aton. Kasi basi paglab-ot nila to sa airport, sa destinasyon sang airline, basi pangitaan, no? Kay ang aton nga mga ga-arrive, ginapangitaan gid naton sina, no, nga mga dokumento. Sa arrival naton, arrival passenger naton, ginapangitaan sa mga medical certificate. Diri sa aton, no, wala na kita gapangita, no, Kas Judel, no, ang aton lang diri is pag-abot nila, thermal scanning, inspection process. Oo. So, the CAAP assumes that these passengers, before they depart, are all in a healthy condition. Okay. Ang area sang mga flight, engineer, nga pagabatunon naton, kasi ang Cebu, ECQ, nagataas subong ang kaso, no? Kon restricted anay, indi anay kita sang mga taga-Cebu, wala kita flight halin Cebu. Yes, following the guidelines sang aton National Task Force for COVID Prevention, no? Ang GCQ to GCQ lang ang may biyahe. Kung maghambal nga from ECQ, Enhanced Community Quarantine, wala gid allowed nga maggwa. Okay. So, paano naman naton mapasiguro ang aton nga mga airport employee, no? Under CAAP, no? Sa ila nga mga safety, engineer. Paano naton ginapa-duty? Siyempre, ma-expose na ni sila sa mga pasahero. Yes, Kas Judel, with regards sa aton nga mga empleyado, no, we have invited two times in a row na, no, nga nag-invite kita sa Provincial Health Office nga maghatag sang lecture diri sa aton mga tawo how to protect themselves and the thorough understanding of what is COVID-19, no? So, nag-demonstrate diri sa aton ang Provincial Health Office paano magamit sa mga protective equipments and the disinfection process. Gintudloan ang aton nga mga tawo diri. So, masiling nakon nga they are ready. Prepare. Yes, the mga tawo naton diri is naintindihan na nila what is COVID-19 because of this pagbulig man sa aton nga Provincial Health Office. Okay. Pero gina-expectar kuno sini, no, bangod ko 50% capacity sang airline ang mataas nga presyo sang ticket, engineer? Well, ako ga-ano gid, Kas Judel, no, naga-assume gid ako sina nga mataas. Magataas gid ang tickets tungod kay indi man magbiyahe ang eroplano kung lugi man lang sila, di ba? Oo. So, kung ang ila nga break-even dira is mga nasa 60%, so habulon gid nila nga makaabot sila sa ila man nga mga mabalik man ang ila nga overhead expenditures. So, ginatagaan ta nga daan, no? Lagi, no, sang idea ang aton nga mga kaigmanghuran kay damo na ko nakaistorya nga pag-start sang biyahe, sila magakoordinar kung anong mga requirements, no? Malukat sila ticket, no? Kay damo man abi stranded diri sa Aklan na, engineer, nga gusto na nga magpauli man by Luzon, no? Yes, so, damo gid ya mga LSI sa subong. Okay. Oo. Now, paano naton makontrol ang influx sang pasahero kay basi ang ini nga mga booking outlet, no? Magpinagusto lang balabaton, no? Kag basi magpalanobra bara ini nga flight, magpalanobra ang makadto nga pasahero kay gin-confirm ang amo ni nga flight, no? Dapat siguro mapatawag man ni sila para makontrol nila. Kay basi ang flight blah, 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 nga dapat 80 lang, basi nagdamo bala ang booking? Yes, oo. So, may isa ko ka, ano, isa ka airline company, ang ilang guidelines, no? Una-una, they close their mga retail outlets, sa ticketing outlet. Direkta lang anay subong? Yes, direkta lang gid sa ila anay. That's why nga makontrol nila. Wala anay other outlet, no, nga ining mga ticketing kwan pa, extension office nila, no, nga magbukas kay basi indi matuod makontrol. Kag ang sangag sa airport na naman matabo. Oo. So, amo nang iya sang isa ka airline company ginhimo, ginpa-close niya anay ang mga ticketing outlets. Direkta na lang gid anay sa ila ang pagpa-release sang ticket. At the same time, may mga panugyan sila nga bisan magdala, bisan ballpen, no? Personal gid ya magdala sang ballpen on board. Plus, magdala sang sanitizer sa ila nga mga bagahe. Gina-require gid nga magdala ballpen, magdala sanitizer o alcohol? Yes. Ang mga pasahero. So, kung wala ka ballpen, kag basi wala ka sanitizer, basi di ka kasaka eroplano. Isa na ka requirement, no, kay may mga gina-fill-upan kita bala, Kas Judel, no? So, ginaiwasan naton ang transmission through sa pagsalin-salin sa mga gamit. Tama, nga isa lang ka ballpen, pila, ara naman isa. So, meaning, kung halimbawa, gapa-Manila ko, no, halimbawa, pa-Manila ko, dala ko ballpen ko kag sanitizer. Para akon ballpen niya, ako lang ang magamit, wala na sang iban. Tama man na, kay basi sa ballpen bala, no? Yes, tama to din na, Kas Judel. That's why ginaplansa naton ining Ini siya is base lang sa isa ka airline company. So, gusto ko nga ini tanan is magiging palarehas bala. All throughout, palarehas ang implementation diri sa Kalibo International Airport with regards sa airline policies. Okay. About sa kuan man, sa mga kargada nila, no, mga dala nila. May mga ginabawal kita o may mga limitasyon? Yes, sa subong, no, limited na. Sang una is 7 kilograms ang plus a hand carry, no? Subong is gilimit sang aton airline companies to 5. 5 kilos lang ang imo hand carry, plus kung may bag ka, a maximum of 2 kilograms lang. Okay. Sa subong nga panyempo, may mga ginadumili bala nga indi pwede anay madala, mabitbit, no? Upod sa biyahe? Well, aside from aton man yang normal ya gid, no, nga previously nga gina-disallow nga idal-on sa eroplano, no. So far, wala pa gid siyang gin-announce nga, like, for example, other things pa gid nga gindugang didto, wala. So, just the limitation on the hand carry, as well as pagdugang lang gid sang amo ni mga personal nga mga bagay. So, bal-an man naton subong, Manager, nga bisan modified na kita diri sa Aklan, no? Ang 21 below kag 60 above, pabilin gihapon nga indi makaguwa, limited ang activities, no? Pag-abot sa flight, allow ni sila, no, nga magsakay, makakuha ticket? Now, that's one thing nga dapat naton iklarohon sa mga airline company since sila ni naga-issue sang tickets, no? So, dapat, amo ning isa ka mga bagay bala, Kas Judel, nga dapat klarohon naton with the airline. Kay basi ang taga-airline magsiling nga okay lang, bisan sin-o lang hatagan nila, while the local government unit. Kasi ara pa sa guidelines ang pagbawal, di ba? Yes. So, dapat, amo na gani nga dapat i-coincide naton tanan ang mga protocols nga para nga wala man hassle sa aton mga pasahero just in case maglupad sila. Siyempre, may mga lolo, may mga lola, no? May mga minors nga na-stranded diri sa aton sa Aklan, no? Kag even didto sa Luzon, nga dal-on man ang bilog nga pamilya para makapauli kon makatsansa, no? Nga makasakay eroplano, no? Wala limitasyon sa halimbawa, pamilya kami, 10, makuha ticket. Ano na, may limitasyon kita, Engineer? Yes, with regard sina, no, baga pamangkuton naton ang mga airline companies pa gid sina, Kas Judel, no? Kay sila ang naga-determine as to the capacity sang eroplano sa sulod. Okay. So, iklaruhon naton ina sa ila. So, maayo man nga naistoryahan na naton para ang ini nga mga bagay mapamangkot para matagaan siya sang nagakaigo nga sabat. Siyempre, alang-alang man nga mauna lang to anay ang iban, ang iban bayaan. Kon bilog nga pamilya nga gusto na nga magpauli sa Luzon or ang taga-stranded Aklanon, Kalibonon sa Luzon, nga bilog nga pamilya gid ang makapauli, no? Kasi ara da ang ginatawag nga, "Oh, dali lang, kay to give chance other," basi limitahan, 50-50 man. Engineer. Yes. Amo pa na, no? Siguro daw malayo ina matabo, Kas Judel, no? Nga kay, halimbawa, ang magnanay or isa ka pamilya, ibilin mo ang iban, ti pamano na. Okay. So, maayo man na nga mapamangkot, no? Para at least klaro kita, no? Kay budlay nga ang aton national mandate under the Interagency Task Force mabayolar, no, sang kada isa, no? Engineer Monserrate, sir. Yes, mas ang akon nga ginapaabot diri is dapat ginatawag naton bala nga wala na sang hassle sa mga pasahero. That's why ang ginatawag naton diri nga key permi nga tinaga is a proper coordination. Okay. So ano nga mga airline na ang nagkuan sa imo nga ma-flight sila? Luwas abi sa PAL nga nahambal mo, ano pa? Yes, the AirAsia and Cebu Pacific, no, may mga flight schedules naman sila diri nga ginsumiter sa aton. Subject pa ni sa approval man sa aton sa head office. Okay. Ti sige, madamo gid nga salamat sa impormasyon, no? Engineer Eusebio Monserrate, sir. Salamat gid. Yes, madamo man nga salamat, Kas Judel. Okay. So, hato nabatian naton, haro aton nga CAAP manager, mga kasimanwa. May meeting makaron sa airline, ag hin-aga may meeting sa gobernador, no? para ma-final eon do pagplantsa. Ara eon. Ag dato nga mga bagay-bagay ay nasa guidelines abi ro 21 below ag ro 60 above. Basi kon indi pasakyon sa eroplano, no? Or indi pag-isyuhan ticket. Siyempre, mauli. Ag basi may 50-50 capacity man sa pamilya, pero mabudlay ta matabo ron kung halimbawa hay kaming mag-asawa hay may waeo ta kaming kaunga, gusto ta namong umuli eon sa Luzon, o umuli man halin sa Luzon paagto riya sa probinsya't Aklan, mga kasimanwa, so raya, ha? Wa eot at kuwan da, wa't sueangan, kanya-kanya eot ta kamong uli. Pag nakapasar ka, pagsaka mo sa eroplano, pagtugpa mo riya, hay i-check ang body temperature. Kon wala, i-sanitize ka, no? Tapa ka sa foot disinfection bath, no? Ag pagguwa pa gid nimo, hay i-scan, guwa ka na, pagusto na kamo uli, no? Mga kasimanwa, daya ro ginabantayan naton, no? Ay, wa pa ta. Nagaumpisa pa eang kita, mga kababayan. Ay sa raya magauuli ngara pa ta, no? Ay nagapakita man sanda't wa eon man abi ginausuyi ta kun ano nga mga medical certificate, no? Mga kasimanwa, no? Hay tao kon maging cover man da sanda sa acceptance ko local government unit, dayang magauuli ngara. Ay daya ro mahambang natong indi naton masagang-sagang kon bumukas eon do aton nga Kalibo International Airport. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Ag pati man do aton nga Caticlan Airport. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! So, kanya-kanyang ballpen, ha? No ballpen. Basi kon indi ka makasakay. Daea't ballpen ag sanitizer or alcohol para kanya-kanyang fill up ay likawan ngani ro transmission. Ay, siyempre, tama man ay, engineer, nga sa baylo-baylo baga, gamit-gamit it ballpen, basi una pa kita magkarimalaso. Ag sa ginatos nga mga pasahero, basi masalisihan kita't sambilog. So, paano baga mamonitor ay? So, by July, tawagan ta't uman si gobernor, no? Ano ro monitoring kon in kaso nga mag-umpisa eon sa flight? Kasi may schedule per day, no? Daya ro pagahimuon, I think, iya sa Aklan. Halimbawa man, Lunes makaron, puro eang PAL. Pag-abot ma't Martes, ana't AirAsia, ana man tanan. Pag-abot it Miyerkules, ana't Cebu. Mabalik ko ma't Huwebes ro, basta ruyon, no? May schedule, mga kasimanwa, ha? Hugaton naton. Pagusto man ta kuno si PAL kon pila ka mga flight sa sang adlaw, basta't intended rayang adlaw sa PAL, intended man sa rayang adlaw sa iba nga mga airline company, intended pa gid do masunod nga adlaw. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Si kasimanwang Joel Nadura naka-standby, i-check naton, no? May kaangtanan baga sa igapatawag ngara it Sangguniang Bayan sa sesyon nanda ro tourism officer. Ag rayang mga OFW baga nga mga Kalibonhon nga uwa ginsueang sa Caticlan, nag-arkila lang sanda it van, sus Maria Kagusip. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! I-check naton si kasimanwang Joel Nadura. Kasimanwang Joel Nadura. Live report! Live report! Prangkahan Live Report! Okay, i-check naton si kasimanwang Joel Nadura sa ana kara nga report, Patrol. Please come in. Haom eon kunta ro swimsuit hay do Paltos ta, paltos ta. Mga swimsuit, haom ta. Di ka man kapaligos dina king sapa ngaron. Ngani. Ha? Mga swimming trunk. Haom ta. Ay, sa Washington lang kita, basi pwede ta ritong maligos. Ay, basi pwede ta ito. Oo, pwede ta rito makapaligos kita sa tambak, no? Oo. Maplastar eang kita sa boundary it Kalibo ag New Washington. Para kon may magsita, hay matabok ta sa New Washington mga sangdupa. Iya ta kami, ho. Haron do boundary maton. Kon wa't bantay, matabok kita't Kalibo man dayon, pwede? Pwede. Dapat hay may kuan eh. Boundary man lang. Oo, kar sa tambak. Ginatur-an nyo gid man nga daywat kalukuhan do tagpagamati makaron kon paano magdiskarte maligos, ha? Di ba? Si Lolo Ambo, kay nagreklamo. Aman. Haom ta kuno ra anang swimsuit. Ay, paano ngani maton nga haom ay uho hara? Moreover, swimming and celebration at our beaches and riverbank are strictly prohibited. O, maalin ka? Tapos may magwa sa swimsuit, may ana pa kunong swimming trunk. O. Agos may mga pana eot-a ngani imaw nga kuan, pahaom. O, may pana pa imaw ay. Ay, tao eang baga, no? Nga maligos ka, may mga pana ka man naglambat nga daga, gud ma-justify nga nagapanglambat ka, nagapangisda. Oo. Pero paligos ta galing pamanaw, no? Oo, siyempre, nakabutang ay paligos kuno, eh. Oo, may mga eaeak hating, may mga bintoe nga daga. Ay, kon pangutanon ka man, may daea kang pana man, eh. Gapangisda tang, sir, gasaeom. Oo, may mga eaea ako, may mga lambat. May mga kapaligos. Ay, wa ako't baruto, di nagkutaw. Ay, di ba? Salbabida. May mga salbabida ta kunta nga haom ro mga kalibunon, eh. Ay, may kahapon ngani nga ano ba, anang ideya hay, kuan man ay sa, wawagon man ay, ito ngani man sa Boracay hay, kon sin-sin gaealin. Ay, iya man na sa aton, eh, taga-Mabilo man ta man na, taga-Kalibo, taga-Aklan, halimbawa. Ay, man man na, hay alinon naton man kon, ay, kon duyon ta na ro kuan ta, do kasugoan, hay, siyempre dapat tumanon naton. Ay, siyempre, kon imong pininon kasimanwang Jodel, kon sa Boracay, ay, Western Visayas, ay. Halin ta sa iba-ibang lugar nga makapaligos sanda. Hay, iya man lang man na sa aton, hay, halimbawa, Mabilo, taga-Mabilo man ta, o taga-Kalibo. Hay, aman man, ano man ro diperensya. Hay, ugaling kahapon kasimanwang Jodel, hay, ginbati-bati eot-a ngani naton don nga si Mayor Emerson Lachica, hay, may ana eot-a nga draft nga, kuan ba, advisory. Oy, nakabuoe man ngani ako kahapon-hapon. Oy, draft pa ngani kahapon. Ay, habuoe eot-a, pirmado eot-a. Ay, kaina, pirmado eot-a. Oo, da akong binasa ngara hay pirmado eot-a. Ha? Kasimanwang Joel, ag haeos gid-a nakadetalye riya ro mga beaches, Mabilo, Caano, Pook, Andagao, New Buswang, Bakhaw Sur, Bakhaw Norte, Riverbank, Poblacion, Tinigao, Estancia, Mobo, Tigayon, Linabuan Norte. Ay, tanan. Suba, indi. Ay, kahapon ay. Ay, si Marininin kuno hay paalin ta baga man ay. Kon bawae man na sa baybay, iya lang kunta man ako sa among sapa ngara, di man gali man na pwede. Siin sapa? Ina sa inyong kilid ngaron, prente. Dikaro sa creek? Oh, may creek dikaron, manami man do tubi dikaron, matin-aw man. Ha? Makuan ta, di ta pwede makapaligos kara. Di ta pwede kasimanwang dyan. Makuan ta ra, creek, kuan ta ra. Mahigko ta, di ta batas, kun na, ngani hay, pwede man ta rong sumag-ob gani kamo't dagat, ag daehon eat-a sa inyong baeay, ina eat-a maligos. Ada, ina nabuon sa kuan, dagat. Ag ibutang sa mga planggana. Di ba? Oo. Preparado ta agi ro imong tubi o bubon. Bubon. Ay, tao ro bubon dikara sa may parte it Andagao hay namaehan man ngani ko nagtaliwan ngatong buean ay. Tao kon may tubi eon, harang gainugan nira, basi hatubian eon. Basi sa hangin ka lang ta maligos. Ag makaro kasimanwang Jodel, dapat maligos ro gid ro tawo dahil, ay, siyempre sa mga nawasaw man ta ron. Ay, siyempre dapat kuno, ro recommended abi makaron dapat magpaligos para nga malimpyo eawas. Malimpyo ag malikaw sa mga virus-virus nga kasimanwang Jodel. Hay, kahapon, hay, aroy ngani nga, dikato ngani sa, gintao ta ngani kakong information kahapon hay draft pa ta man na kas. Hay, kato man na sa draft hay pati ro pag-inom hay bawae man, ag ro, kuan don, pag-swimming. Kato. Hay, kaina ginbasa mo man nga, duyon eot-a nga pirmado. Approve ta, pirmado ta ni Mayor Lachica. Oo, pirmahan na tanan na. So, ngani, ko dato ngato nga session ngato, ko last session, ko petsa 15 ngato, ay gintutukan abi naton kato ro kuan ay, ro kasama ko, hasta gid it special session ko adlaw nga Miyerkules, ag hasta gid to Biyernes, hasta Sabado gid ngani. Hay ko dato ngatong adlaw ngatong Lunes nga petsa 15, hay istoryahan man ta ngani it, ano, Sangguniang Bayan do parte ngara sa San Juan. Ay, ano man na ro mayad kara dahil awa to lang man na naton do, ano baga IATF, do Interagency Task Force nga nasyonal. Duyon ngani, kasi may komplikasyon nga nagahambae ro Interagency Task Force nga pwede ta, but sundon ro health protocol, social distancing, wearing of face mask. Di ba? Social distancing. Hay, ging-cite abi riya ho ro, ano ho, do ana it EO 48 about sa liquor ban. ag drinking in public places. Ginabawae, pwede uminom sa una eang naka-confine sa sueod it imo nga panimaeay or una sa bisinidad it imong compound, no? Pwede ka kainom. Indi ta pwede sa baybay, no? Pati man mana ro 21 to 60, indi man mana kaguwa, ay, siguro ginpaearehas la ta ron, nga i-prohibit la ta ro swimming ag kun ano pang selebrasyon sa beaches ag sa riverbank. Hay uwa man ta ngani mahambae rikara, ro mga inland resort, basi makon pwede ta, may mga swimming pool man iya sa Kalibo, no? Ro iba baga? Oo, abong swimming pool iya, kasuanon dya. Kay ina sa Andagao kinyo, sa Miguez, di ba, may una? May una man. O, daya ngarang Agsam. O, may una pa nga Tigayon ngara. O, may sa Tigayon pa. Ramirez. Abong mga kuan iya, swimming pool. Hay, ugaling hay, wa man ta matuod na-mention dikaron, pero basi kon may kuan ron, di ta mawaea ro social distancing ag kuan, mga physical distancing ngara, kasimanwang Judel, una ta abi ron. Hay, ku adlaw ngato nga Lunes, hay gin-istoryahan ngani nanda. Ag mas mayad mana kara hay si SB Philip Kimpo man ta ngani ro nag-propose nga aton lang mana nga kuan don, kaangayon ro kuan, tourism officer naton it Kalibo, parte sa San Juan ngara, ag pati man do parte sa kuan ngita, new normal sa parte it aton nga turismo riya sa banwa it Kalibo, kasimanwang Judel. Hay, ako ngani gina-check makaron kon nakasueod sa agenda gid, ano, pero although nga kakuan abi ngato ko, latong adlaw ngato nga Lunes hay gin-ano man ta to, mas kumbaga hay, anda gid man ta ang plano nga kuan makarong adlaw, i-invite baga ro taga-tourism office naton. Hay tao kon ano kara ro matabo dahil ro executive order o ro advisory ta ni Mayor hay pirmado ta nana. So ngani hay depende man ta sa Sangguniang Bayan kon ano man ta nanda nga desisyon hay executive, kuan man ta, executive action man ta ro hay Mayor. Pero ana Sangguniang Bayan hay depende ron kon ano man ta nanda nga pagahimuon hinduna, kasimanwa nga Judel. Ara ngani ro portion hay si SB Gus ngani hay naghambae nga kon ano ta ro, ano, hay di ta, kon ano dula hay di ta naton makuan don, maeubag baga. Hay kon mga nasyonal nga mga layi, kasimanwa Judel. Ro portion, no, kon ato nga sesyon ngato. Si Philip Dennis B. Agos. Thank you, Madam Presiding Officer. May we request the presence of our tourism officer next session, next Monday? Ay, kita, how about if, because they need to cascade the guidelines, yes, as set by DOT Region 6. About the San Juan. Oo, sa San Juan. It's up to you, Madam Presiding Officer, if we want to have a special session for that. Let us hear from other proponents. Madam, other SB Agos and SB. Let us not violate the law because you cannot have that kind of, ano, karon. Bisan Independence Day ngani, bawal. Bisan mag-ano, hindi ka arrested of that group, more than 10 or 11 grouping together is violation of the batasan, the law. We cannot tolerate that. Okay. Once this council will tolerate, both of us will be subjected for the violation of the law. Okay. Thank you, Madam Presiding Officer. Hulat katon it mabilog council dahil hindi man siya nakasabat. SB Daisy, kindly your side. We have to, I think, Madam Presiding Officer, we have to request for the, ano, duya nga IAF, ano ngani ron? Oo. Sa Department of Health. We are following the provincial guidelines for now. SB Agos, you are recognized. So you will wait for the amendment of the provincial guidelines. Today, the President will also announce. Yes, we will wait. And we will wait for that. And then if it is permitted. So yun ba? Yes, SB Daisy, this is As what I know, it's only for the Western Visayas. Karon, no, kasi 15, makaron aga 16. We are following the provincial guidelines for now. SB Agos, you are recognized. So you will wait for the amendment of the provincial Changes, no? Di ba, 15 days, 15 days naman. Sa province. Agud, no, hay tigato kita mabasi kon ano dapat nga obrahon naton this coming San Juan celebration, Madam Chair. So, tama karon, no? Kasi 15 man karon, aga 16. We are waiting na may mga changes, no? Di ba, 15 days, 15 days may mga changes. Hay pati aga, may change sa national, may change sa provincial, kasunod na lang kita. Change, di ba? Yes, si Ronald. Thank you. Actually, we went to Jawili, Tangalan, last na Sunday. And Saturday yata to. And mao ngani, idto ta, pwede ta idto sanda kaagto sa baybay. Open sanda, pwede kapaligot. But mao ngani hambae nakon kaina, gina-implement nanda ro social distancing ag ro minimum health standard protocol, Madam Chair. So, ruyon man dapat nga obrahon naton iya sa Kalibo, agud to hay sundon man ko aton nga pumuluyo, kon ano programa ko aton nga gobyerno. The best siguro, no, pamangkuton naton si Gob in-aga kon makaobra naman imo guideline na. That's correct. Yes. Thank you, Madam Chair. Dato kasimanwa, Joel, the portion dito nga ano, hay Ano ro ginadebatihan nanda kato kon pwede o indi? Hay ro anda abi kato nga ginakuan gid hay kon baga hay kon pwede baga nga ro, ano, ro pagpaligos ba gid iya sa, ano ngara, iya sa Kalibo, sa pag-swimming. Hay kaya nga naghambae man ta ngani si SB Gos nga dato ron nga indi na naton makuan ba, ma-supersede, halimbawa, ro anat gobernador, ro anat gobernador nga mga executive, kon ano ro mga kasugoan, hay dato ro sundon. Ag ginahueat ngani nanda ko 15 ngato, hay 16 man na hin-aga, hay Ay, uwa man gani, dato man gihapon, ma-confine kita sa executive order. Number, ano to, 47 A and B, no? Tama? Ag kuan ngani, ro hambae man ta ngani ni, ano, ni SB Marky nga idto halimbawa sa Jawili hay okay man ta sanda nagapaligos idto. Ugaling hay mga maintain man ta ro social distancing gihapon. Ag sa raya nga lang San Juan hay indi man na malikawan nga ro tawo hay gaadto. Ugaling hay matapos do guidelines ngara nga halimbawa, ipagawa ni Mayor o basin posible makarong adlaw hay mitingon do mga barangay kapitan nga duyon do suundanan baga, duyon do dapat nga sundon, labi gid sa mga coastal, kuan ngara, halimbawa, mga Mabilo, mga sa Pook, may Pook, Lambingan, o may mga kuan baga, may mga Ara ngani ho, naka-cite iya sa advisory. Mabilo, Caano, Pook, Andagao, New Buswang, Bakhaw Sur, Bakhaw Norte. Daya ro ginpang-cite nga may mga beaches, no? Ro riverbank, Poblacion, Tinigao, Estancia, Mobo, Tigayon, Linabuan Norte, na-prohibit man. Hay, mitingon kasimanwang Jodel, mga barangay kapitan. Agud ipatuman nanda kon ano ro guidelines ni Mayor sa ana nga advisory ngaron hay duyon kuno ro posible makarong adlaw hay basi mag-meeting ro mga kapitan kasimanwa nga Jodel. Pero naghambae man ta ngani si Vice Mayor si De La Cruz nga raya man na sa Boracay ngaron hay okay man ta man na sa Boracay. Hay, kumbaga, hay kon iya sa aton, hay kita-kita man lang man na iya sa, ano, sa Kalibo. Kalibo o Aklan. Kalibo man lang ngani ro kaibanan, kay may mga baybay man ta abi ro iba nga banwa. Hay idto man na sa Boracay, hay sa siin ta man na nga Western Visayas do naghalin nga mga tawo, kasimanwa nga Jodel. So, ro makarong adlaw, base sa pag-propose man ta ni SB Quimpo nga, Philip Quimpo, nga imbitahon do, ano, taga-tourism office, ag istoryahan man, parte baga sa kuan, sa new normal ta it tourism industry na. Abo abi nga naapektuhan, no, sa aton nga mga aktibidad iya sa banwa it Kalibo. Ro aton nga food festival, di ba? Tama. Food festival. Ro aton nga mga hinampang sa plasa. Kamaan man ko aton nga dag-unang panaad, ro aton nga bakbakan sa bugsayan, wa man. Oo. Ginkansela naton, ay siyempre, wa man kita naila nga may bag-on kita. Ay indi naton makontrol karon do tawo, kon may mga pa-contest ngaron, dumugon kaeaga it tawo karon, hay paano dayon do social distancing? Di ba? Ag tama eang man nga ginkansela naton, wa pagpadayona, iyo ho. Swimming and celebration. O, indi ngani swimming ag selebrasyon sa baybay or sa suba, no? Hay gina-prohibit. Oo. So, basi may una nga mga specific nga mga guidelines kara nga may mga exception baga. Ita kon ano gid ro specific kara sa mga barangay, depende ron sa meeting it sa mga barangay kapitan kon ano ro matabo mat-a sa andang mga barangay, Kasimanwang Jodel. Hay, kon ro iba ngani nagahambal nga tama mat-a man ra, ay, parehas man na kara, parehas abi kara, Kasimanwang Jodel, may aton makaron ginausisa nga may mga OFW, may mga, ano ngani ra, seafarers, nga naghinueat sanda idto sa katiklan it andang tugang. Nga ginapatihan nanda nga taga-MDRRMO o health office o LGU. Hay, sa reliable source naton nga nabuoe ro information nga ana gid ang ani mismo nga kuan nga panugangan ba nga babayi, hay ro anang umagad hay seaman, bali asawa it ana nga unga nga babayi, Kasimanwang Jodel. Hay nag-abot kuno ku adlaw ngato, ku petsa 17 ngara it Hunyo, ina sa Caticlan, sa ano, Tugo, sa Starlight kuno nga kuan, Starlight nga barko. Hay abot sa alas 10 it gabii, hay ginhinueat kuno nanda hasta agahon, hay wa ta kuno kanda nagsueang. Ag may nag-abot pa gid kuno, alas 3 aga-aga nga tugo man gihapon. Alas 3 aga-aga ina sa may Caticlan ay. Ginhinueat nanda hay wa ta man, ginpangutana nanda ro pulis baga nga nakabantay una kon siin baga ro gasueang kamon hay wa man kuno kasayod ro pulis, Kasimanwang Jodel, hay ro ana lat ang ginobra hay nag-arkila lat imaw it sambilog nga kuan, nga van. Ag rato ginsakyan na, ag umuli ta imaw riya sa, pahatod imaw iya sa kuan, sa Barangay Andagao. Hay, ran makaron do gina-ano naton, usisa kon ano kamatuod ra, hay dapat hay may una tana nga, ano, nga nagasueang kanda nga sa aton ba nga halimbawa, MDRRMO. MDRRMO, dapat may kuan doon, may vehicle nga masueang. Oo. Kon well coordinated ron, hay basi wa tat koordinasyon, ay wa tat naghueag. Wa ta kuno. Ag kon mao ron nga nag-uli imaw sa Andagao, hay paalin doon? Ngani, ay, wa ta nag-agi it screening, ag para taw-an imaw it nagakaigo nga mga advices kon ano ra anang obrahon, kon i-strict home quarantine imaw. Ag ro pag-examine ku ana nga mga papeles. Ag masubo pa, hay bukon niya imaw, Kasimanwang Jodel. Pila sanda? Abo ta kuno sanda, mga ro iba kuno OFW man, ro iba. Ay, ro ano, pamilya lat ang ani kuno. Confirm ra, confirm? Ay, ruyon ngaron nga, ano, nga raya ngarang sambilog ngarang umagad na, nga raya ngarang nag-inform katon, hay ana gid ta mismong umagad. Ag ro anda nga ginobra hay pag-abot kuno iya sa Andagao, hay gintawagan lat nanda ro kuan, no, gin-inform nanda ro municipal health office, ag gin-adtunan ron it municipal health office, ag gintan-aw kuno ra anang lugar nga okay man ta kuno ra anang lugar nga gin-adtunan, Kasimanwang Jodel. Ano ba ang ginaistaran iya sa Andagao? Ay imaw man ta kuno isaea. Ag mga 6 days eon kuno imaw makaron eh. Una sa ana ngaron nga daya ngaron nga kwarto. Ay, ro problema galing hay nagsakay ta imaw nga isaea nga wa ta imaw to ginsueang it taga local government. Nga kon ano gid baga ro proseso baga, ag raya ngani ginausisa naton kon ano kamatuod ra, ag ro iba na nga mga kaibahan nga ginasugid nga mga seafarer man o mga repatriated baga, nga wa man kuno ka nagsueang, ag basi nagsaeakay man sanda to kon siin-siin baga, Kasimanwang Jodel. So, duyon doon hay, ruyon do problema, mga kon wa tat coordination nga natabo pag-abot ngara it seafarer, una di karon sa may Caticlan ku petsa 17 ngato it Hunyo. So, direkta ta tanan, tanan sanda nag-arkila lat at van. Ag kanya-kanya lat sanda nag-uli. Rayang taga-Andagao hay nag-arkila lat imaw it van. Pero ro iba hay wa na masayri kon siin nag-agadto rato, Kasimanwang Jodel. Ag ro raya ngara nga anang panugangan nga babayi, ginpangutanan nakon hay Nabuoan man kuno nana it, halimbawa, plate number o kuan baga, o kilaea baga nana ratong van nga gin-ano na, dahil siyempre, basi kon kinahanglan may mga tracing procedure baga kon ano baga ro dapat himuon. Hay ruyon do anang ginakahawagan man it anang ngarang kanugangan nga wa ta mana kami, Kas Joel, idto, wa ta mana ro akong ngarang umagad ginsueang idto. Ngani hay ginpasayod ko mana kimo nga nagsakay lat-a mana imaw sa van, ag imaw lat-a nag-arkila, ag nag-uli iya sa Barangay Andagao. Hay una ta imaw makaron sa Andagao. Iya ta kuno imaw sa Barangay Andagao makaron, Kasimanwang Joel. Ro nagsugid kimo hay anang panugangan. Panugangan nga babayi. Ag may ana man ta kuno mga papeles ron, like abi mana sa raya nga RT-PCR o rapid test? Oo. May ana man ta kuno. Negative result? May ana man ta kuno, hay gin-check kuno it Municipal Health Office hay kumpleto man ta kuno imaw. Inagtunan ta imaw it taga-munisipyo man sa andang baeay. Oo, hay gintawagan lat-a nanda ro MHO, hay di sanda himayang baga, hay wa ta. So, indi eon da kinahanglan imaw nga buean pa't swab? I-swab ag kuan, ipa-examine. Hay taw-an kon kinahanglan pa, pero ro ana abang hambae it anang panugangan ngarang babayi hay raya nga nagin-check man ra ana nga papeles hay kumpleto man ta mana. Pero ano, anda nga problema, Kasimanwang Joel, hay wa ta nagsueang ka, naghimatuon ta sakay ro raya ngarang seafarer nga mag-uli riya sa Barangay Andagao. Ag ro problema pa kara kon matuod nga ro anang mga kaibahan hay wa man, masadungan ta baga sanda ron ay nga sueangon. Hay ro iba man hay wa man. Ag ro nagkamit lang pa ngani ro anang ngarang panugangan nga babayi nga may pamilya ta kuno idto nga nagsueang sa iba nga mga Diyos. Diin ta ro mabudlay makaron, ag ara ro nagainabo ro kaso ngara hay repatriated ag kuan, no, LSI. Ngani. Ro aton man lang kara kunta hay ro pagdelikar, no? Wa ta kita sa kun ano man para sa mga OFW ngara, hay alinon man ngani naton hay wa man kuno kanda't may nagsueang. Hay do datang wa ta't koordinasyon da sa local government unit it banwang Kalibo, kasi kon may koordinasyon, hay basi ginmanduan eon ni Mayor si Terence nga ipasueang to sanda. Or even sa aton nga provincial health office, maka-alarma ta ra, no? Ag kun wa ta abi mana nahakat man da anang pamilya, man mana magtawag-tawag pa mana kita. Ipaabot mana nato sa center. Oh. Oo. So, in-expose pa it taga-center do andang sarili rito. Pag-agto sa taga-OFW ngato, wa man naton ginapangayo ag wa man naton ginabuliha sanda ra, ha? Wa man naton gina-discriminate daya ngarang mga OFW. Ro aton man lang is the process. Kon may koordinasyon, may gasueang. Ag kon may gasueang, siin baga ginadiretso sanda ra, sa Ligtas COVID Center or i-strict home quarantine sanda kon wa't bakante ro LCC? Ruyon ang pagkasayod, eh. Ag sample pa ta ra ngarang taga-Andagao, Kasimanwang Joel, basi dahil nakamit lang abi anang panugangan nga babayi nga may una pa ta kuno imaw mga kaibahan da nga naghinueat ngani kuno sanda idto. So, posible nga wa ta't coordination da nga natabo, ag ro. Hay paalin do anang pamilya sa sueod baeay, basi kon wa man kita gapangayo, ha? Aton man lang kara napasiguro naton. O, ag sa akon nga nabuoe nga information, hay ginamonitor ngani man imaw kuno makaron it taga-barangay Health Emergency and Response Team. Oo, BHERT. Oo, BHERT. Ginamonitor man kuno. Ro problema hay ratong iba ngato nga basi kon may una man nga nag-uuli baga nga naghimatuon na ta sanda, nagkuan na ta, nagmantig-uli na ta baga sanda sa anang baeay, Kasimanwang Joel. Ag siyempre, kon nagsakay man ta sanda, ag siyempre, ro raya ngarang mga van ngara hay akon wa sanda kasayod ra nga maron do plastada. Kon man it siyempre, gin-arkila sanda, hay nagsugot man ta rato nga kuan ngato, van driver, Kasimanwang Joel, nga ihatod iya sa Andagao rato ngato nga seafarer. So, duyon atong ginausisa makaron kon ham-an it nagmakaron do ano, ro plastada, nga dapat hambae ko anang panugangan hay may nagsueang kanda idto nga daehon sanda sa LCC o sa anda nga home quarantine, Kasimanwang Joel. Hay wa ta mana it natabo nga makaruyon. Ag naghinueat ta mana ra akon nga umagad idto, hay wa ta mana it gainabot gihapon. Nagpangutana imaw sa pulis hay Kasabat man kana it pulis nga tuna dikaron sa may Caticlan hay wa man kasayod. Wa man kuno imo kasayod. Hay tao kon ano kara ro aplastada, kasimanwa Judel, ay. Hay ro mayad lang kara nga obrahon, idto eon ya seaman ngaron, nga taga-Andagao hay kontrolon na ro anang sarili, no, nga indi anay maggilinuwa, di kuan una. Ina ang imaw sa kwarto. Mag-strict home quarantine imaw for 14 days, no? Mabudlay, no? Mabudlay. Madali man lang man, no, 14 diyas ngaron. Oy, hambae it anang umagad, panugangan hay bukon mat-a man imo asymptomatic, ano, okay mat-a ra nang kuan, pero. Ay, oo ngani, kasi may mga asymptomatic nga virus carrier. Oo, tama. Indi lang tanan man nga symptomatic hay hambaeon mo, no? May una man nga wa ngani makita. Pero iba ngarang nasa home quarantine or nasa hospital hay wa man ngani it sintoma ra. Oo, wa man sintoma. Di mga nagpaeasitive ngara. Ay, hambae ko anang panugangan hay kuan, wa mat-a kuno imo nagkuan gid, nagguwa, ag wa man kami kaadto kana, ag anang asawa, wa man kaadto kana, basta gin-inform lang man kami nga ina eot-a imo sa may Barangay Andagao. Ag separate mat-a kuno ra anang kwarto, kasimanwa Judel, ag gin-adtunan kuno imaw it taga-barangay. Kuan ngara, ano ra, LBHERTS. Oo, advisean lang gid naton, no, nga magkuan eang imaw, confine eang imaw ina sa kwarto. Indi eon gid mag-inano pa, ay mabudlay. Ay kon do ginahambae nga asymptomatic, ay oo ngani. Ha, may una ngani ngara ho nga wa mat sintoma, nagpositive. Di ba? Iya sa Kalibo. So ngani hay, kon matuod ra, kasimanwa Judel, ag sa akon nga pagtan-aw hay matuod ra dahil do anang panugangan mismo ro nagahambae kakon, ag reliable ang kuan da nga panugangan mat-a. Saligan baga ro mga impormasyon nga ginatao na, nagtao eang imaw it anang kahawag dahil maron ta ro natabo nga wa ta kandat nagsueang ina sa may Caticlan, kasimanwa Judel. Ay, usisaon mo ron, pangutan-on mo si Mister Terence Toriano kon may idea imaw sa nag-uuli ngara nga mga seafarer. Oo, nga sumakay it barko, no, ag hamat wa tat may nagsueang. Kaya napilitan lang nga mag-arkila't van ag umuli ta diretso sa anda. Oo. Mag-self quarantine dito, no? Imaw lang nagmato-mato, no? Tapos, nagtawag sa center, binisita ha taga-center, ging-check, ag gintugyan dayon sa BHERT. Oo, ag sa kuan dot, sa Provincial Disaster PDRRMO, kon ano ra coordination sa mga MDRRMO, kasimanwa Judel, kon, kumbaga, hay wa ta gasinanto ro anda nga coordination sa pag-abutan ngara't mga repatriated. Ina dikaron sa may Barangay Caticlan nga nagsakay sa barko, kasimanwa Judel, dayon ngara nga mga seafarer ngara. Ag siyempre, hay kay Doktor kuan don, Watson, ag sa Interagency Task Force, kon ano gid ro natabo dahil ro mismo ra anang pamilya, idang seafarer nga taga-Andagao hay nagakahawag ngani nga maron ta ro nagkinatabo sa ana karang kuan, umagad, kasimanwa nga Judel. So, aton don nga pagabuo gihapon do dugang karon nga information kon ano gid ro natabo nga makahawag-hawag nga sitwasyon, kasimanwa Judel. Okay. Agtunan mo si kuan, ha, si Terence. Oh, si Sir Terence hay aton don nga pakiangutan imaw, hay wa pa man matapos na anang atong kuan, anang, ano tawag kara, self-isolation nga ginatawag, pero tawagan lang naton imaw, kasimanwa Judel, kon ano gid ro natabo, kon ano kamatuod duri nga nagin-report katon it taga-Andagao nga panugangan, kasimanwa Judel. Uy, aton kara nga report sa aton kara nga may area para sa number 107.7 Energy FM, si kasimanwang Jewel Nadura, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Abo gid nga saeamat ha, kasimanwang Joel Nadura, sa imo kara nga report, direkta sa imo kara nga area of responsibility sa may munisipyo it Kalibo. Hay makahawag-hawag ta ra kon magmawra, no? Nga uwa it koordinasyon, no? Mga kababayan nga nakasakay sanda sa barko, naghueat sanda sa Caticlan Jetty Port. Hay ang matuod nga maghilinueat ka, ting ritong di ka magdiskarte nga makauli ka. So ano ba talaga ang proseso gid? Duyon man lang man ngani ro nasayran natong proseso. Kon magkoordinar ka, especially OFW ka, hay ginabutang ka gid karon sa quarantine facility. Igto ka karon idirekta sa Aklan Training Center, igto ka ginausisa, no? Gina-check ro imo kara nga medical certificate, certificate nga nag-undergo ka it 14 days quarantine, no? At the same time, hay may result ka it rapid or RT-PCR nga negative for COVID ka, no? Para sabi kara, sin-o ro sinakyan anang van ngato, ag basi nakontamina eon man to. Umuli mo sa anda. Wa man naton ginapangayua, ha, ay wa ta naton gina-discriminate ro raya ngara nga mga OFW, no? Wa naton ginadiskriminar, wa naton ginapakamaeain sanda ra. Do aton man lang, hay ro pagtatap man kunta it gobyerno kanda, no? Mga kasimanwa, hay ro nagmato-mato lang. Ag nagapangamuyo kita sa aton nga mahae nga Makaako kay Señor Santo Niño nga ipahigayo nga mag-positive ra, no? Despite ko ginapakita, no, nga asymptomatic, ag may ana man nga rapid or RT-PCR test nga negative for COVID, hay bukon ta abi it duyon do basihan, hay nag-travel pa it ring mga kaibahan sa barko, no? Indi basihan nga asymptomatic ka, okay lang. Hay may una nga mga asymptomatic nga OFW nga ging-test, hay nag-positive. May iya karon sa aton nga natabo, nga may ana man manang RT-PCR test, hay ging-test ta man at uman hay nag-positive ta, o, wa man ngani it sintoma. Mga kababayan, o, wa man sintoma, ha? Kasi indi buot hambaeon nga tanan lang nga dudahan mo hay may sintoma. Hay pwede man nimong dudahan ro wa't sintoma kasi OFW pa ron, mga kasimanwa. Haron ngani ro locally stranded dyang hay haeos ta makaron hay huta, nagatimbuok ta ro LSI makaron. Ana pa nganing hisobrahan makaron si ROF ngara, sa minatuod dyang. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Hay nagadelikar ta abi kita sa strict home quarantine ngara. Nga kato nagapasaeamat kita hay may facility quarantine, ginduea eon do Marson. Dinuea eon si Metro Sky Bar, dinuea eon si GQ Plaza. O. Ro ana ngani't Libacao, ina sa may Capitol ho. Ro anang LCC it Libacao, ha? Ina sa Capitol banda. May hotel una sa Capitol. O. May daywa man ka banwa, Banga ag ano pa ro, iya sa may, kuan ho, sa may airport. O. Ro ana mat-a't New Washington, hay ina mat-a sa Ocean View, mga kababayan, no? Ti, okay lang kasi una sanda sa Ligtas COVID Center. Raya ta ra atong ginadelikahan, do mga naka-strict home quarantine ngara, no? Okay mat-a ro iba nga but-an na nagasunod, hay nahadlok man ngani nga basi eang, no? Hay rayang nagdirekta ta't uli. Paano ra kon may una ta kanda, mga kasimanwa? Ha! Diyos mio, Santa Garapa, patawara sila. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Ay, hara ngani ho, si daang Bantayan Cebu Mayor, no? Mga kasimanwa, hay nagkuan, test positive, no? Rayang si Mayor Sam Simura, nag-positive sa COVID, no? Ag ito ra sa lugar nanda ro may pinakamaabo sa daang Bantayan Cebu, no? Hay ro anda rito nga mayor, nga si Mayor Sam Simura, nagpositibo sa COVID, mga kasimanwa. Bag-o gid lang nga guwa ro information. Minute ago, no? Nakasueod katon do impormasyon. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. So, kung nag-positive, so, ngani, may una eon nga local transmission. Duyon do ginakahadlukan naton, do local transmission. Once nga nagka-local transmission kita iya sa probinsya't Aklan, iya sa banwa't Kalibo, daya ro maeagat-eagat, mapait nga kapalaran naton nga mga Kalibonon, Aklanon. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Kasi ma-consider naton dayang nagauuli, nagaaeabot nga mga newcomers, visitors. Ha? Ma-consider naton nga kabay pa nga uwa gid may rimalaso nga matabo. Ay once nga may rimalaso, ag magkaroon it local transmission hay tao, kon paano ra sagngon Mabalik ko man kita sa lockdown, sugot kamo? Ha? Mag-ECQ kita? Ha? Pira sa Cebu? ECQ pa ta sanda rito? Ha? Nagaantos pa ta rito ro anda nga mga pumueuyo. Nagaantos rito ro negosyo, no? Nagaantos rito ro mga uwa pa trabaho. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Kampante eon kunta ro aton nga gobernador nga hiagto eon kita sa new normal. Or dugaon eon gid. Tanan eon, pasugtan. Ha? Uwa eon gid kita't kun ano nga mga quarantine-quarantine ngara. Mga kasimanwa. Hay kon magmawra ra nga may mga uwa ta na ma-intercept, nagdirekta't uli, ag uwa ta pagsueanga, wa man kaagi to't mga screening or taw-at mga advisory, ay gina-orient abi sanda ra e. Raya ngara nga mga returning overseas Filipino, gina-orient. Nga mawra, sir, ding obraha. Ay gina-check pa karon do baeay. Nga kon do imong baeay, may kwarto nga may CR. Ay indi pwede ron nga may kwarto, may CR sa gwa. Ay magguwa-guwa man da, mabuyot man sa doorknob, magamit to't anang mga inidoro rito, kon ano, sabon. Ha? Hay, dali mo man hisaeawig rito si virus kon may daea imo nga virus, ha? Sa minatuod yang. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Kabay pa ipahilayo, no? Buligan kita ko aton nga mahae nga makaako ag ni Señor Santo Niño nga indi matabo, mga kasimanwa. Kabay pa nga uwa it may manabo. Alas 9:19 eon do aton kara nga oras, ag ro raya nga mga balita ginahatod katon it Doc, ano ra? Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 hay bukas from Monday to Friday, alas 8 it agahon hasta ala 1 it hapon, for free check-up sa mga medical doctors. Hay mali eon sa Life Extension Vitamin D3. Magabalik ako, banwa, pagkatapos idya, magara-standby. Balik kita, banwa, ha, sa aton kara nga pag-ililimaw, ag sa gihapon, padayon kamo nga nagapamati sa programang Prangkahan. Standby kamo, ha, sa final report ni Kasimanwang JR Arante, ay unahon ko anay si Kasimanwang Mark C. Prangkahan Live Report. Okay, i-check naton direkta sa ana kara nga area of responsibility, mga natipon nga mga balita. Kasimanwang Mark, please come in. Yes, Kasimanwang Judel, good morning, good morning, good morning sa atong masuging nagapamati makarong adlaw kara nga Lunes, ag sa atong karang mga nagapanguna karang balitaan, Kasimanwang Judel. Ro pagplastar ngara, Kasimanwang Judel, it pag-ayabutan iya sa Barangay Poblacion, Kalibo, it miskin ngani ro mga ginatawag karang locally stranded individual. Individual, no? Ano ta ron, Kasimanwang Judel, naka-inventory tat mayad ron. Dahil ngani nga napan-uhan namon ku mga 1 week ngara, no, kaina abi gin-check nakon do record sa aton nga Barangay Health Emergency Response Team. May ina kara nga may kapin sa sang adlaw abi man na, Kasimanwang Judel, 10 to 12 ka tawo ro nagaabot, no, sa poblasyon. Adlaw-adlaw. Ag ro problema ngani kara, Kasimanwang Judel, hay may mga bukon ta taga-poblasyon ngara nga iya ta nagatiner sa poblasyon. So, tag ruy man ga-board ngaron, Kasimanwang Judel. Ag ruy ngani nga sambilog sa naging problema karon, tag ato nga sa may Santo Niño Village, nga nag-uso it at boarding house sanda para sa ana kara nga quarantine facility, no? Kaibahan do ana kara nga nobya. Ugaling, tag nasayran it mga pumueuyo, hay dayon kara nga gin-check ag ginbuoe ta sanda ag binalik sa aton kara nga Aklan Ati-Atihan County Inn, Kasimanwang Judel. So makaron, abo ro nagaayabutan makaron iya, Kasimanwang Judel, ag ro sambilog abi sa naobserbahan namon sa Barangay Poblacion, Kasimanwang Judel, hay medyo kulang ro coordination it anda nga ginabuoan ngara it dayang health certificates, ana kara nga City Health Office or sa ana kara nga LGU, ag pag-agto rayon sa Philippine National Police do para releasean sanda it anda kara nga mga ginatawag nga travel order. Dahil ngani nga do PNP ta dapat kuno karon dapat ro mag-coordinate sa police station nga kung siin imaw ra magauli, and then ro police station man ngato it local nga anang ginaulian, rato man do ga-coordinate sa anda kara nga city hall or munisipyo, kasimanwang Judel. So makaron, ro kaeabanan sa LSI, natatabo kara, kasimanwang Judel, ag naeksperyensyahan nato pilang beses eunda, nga bag-o ta sanda mag-contact ro mga LSI sa aton nga munisipyo or sa aton nga gobyerno barangay, tag-idto ta sanda nakadungka ro anang barko, ag idto sanda gapapanaog, kasimanwang Judel, no? Wa kita kasayod kung ano ro proseso makaron kung Ay, basi raya ro natabo kahapon nga naghilinueat sanda? Medyo ruyon, kung wa sanda it kakilaya abi mana. Nga wa ta may nagsueang kuno kanda rito, duyon do andang hambae. Naga-expect abi sanda, kasimanwang Judel, nga duyon do proseso after it City Hall, di kunyari mana, sa Pasay ako halin. Bago ako pasakyon it daya nga, ro proseso abi makaron do Manila hay, ano ngani ra, MGCQ gihapon, di baga? So, wa gihapon it biyahe ro Manila paagto it Batangas. So, ro ginaobra nanda kara makaron hay it mga locally stranded individual or OFW nga gusto mag-uli, hay gaarkila sanda it taxi, kasimanwang Judel, no? Ga-worth it 2,500, sambilog abi sa mga LSI ro atong nakaistorya ko Sabado it agahon, nga nagtawag kita kanda igto hay dahil ngani nga may nag-inform katon sa Purok 4 nga may ina ngani nga LSI ang nagaginuwa. So, tinawgan naton ro ana nga number, ag ginhambaean nga i-record ron, ipa-record imaw, ag gin-istorya ko imaw kung ano ro proseso. Medyo nako-confuse abi ako kung paano sanda nakatabok it Metro Manila, nakaguwa it NCR, paeapos it Laguna, ano ngani ro mga probinsya nga rang ginaagyan it pa-Batangas, kung paano sanda nakaabot it Batangas. So, anda galing proseso, kasimanwang Judel, kung abo sanda, hay garenta sanda it van, no, 2,500 to 3,000. Pero kung sambilog eang gid imaw ro daywa sanda, ga-taxi sanda, kasimanwang Judel, ginaarkilahan nanda ro taxi. Ag kung gumuwa sanda sa boundary it NCR or National Capital Region, anda rayon ginapakita ro papeles halin sa City Health Office ngara, ag sa aton karang PNP, no? Tag nag-ano dayon, nag-final it guwa it aton karang authority to travel. Ayun, authority to travel, kasimanwang Judel. So, authority. Hay makaron, hay ginbalik kuno do bag-ong guidelines, may acceptance ro LGU. May ina kung matang acceptance. Oo. Tuod man. Di ba, interview ko siyang adlaw si Gob? Hay kun uwa kuno it acceptance, hay matsa indi sanda makontrol ag uwa't proper accounting. Oo. Hay mas mayad nga may acceptance halin sa LGU, agod may proper documentation, hay makon okay. Nga may maabot nga. Oo, may maabot, agod ma-inform rayon do respective barangay, no? Ag ro respective LGU nga i-prepare do anda nga mga LCC. Duyon, or do baeay rito nga pagasamputan ko raya nga mga LSI or mga ROF ngara. Duyon gid mat-a manami nga proseso, kasimanwang Judel, dahil ngani nga hambae abi't DILG hay ro andang proseso hay DILG to LGU rayon. Hayaan na natin mana yung PNP na kung saan nanggaling yung biyabiyahe, na siya yung mag-i-inform sa local PNP nila, yung local PNP station, pasabi mana sa Pasay ako halin, hay mabuoe anay ako't city, ano ra, city health certificate, no? Ag ipakita ko dayon sa Pasay City PNP station nga hara makon, sir, do akon nga health certificate, pangutan-on kaw dayon kuno karon it nayang PNP, no, kung kailan ka biyabiyahe, anong specific nga sasakyan ro imong sakyan, para sabi mana 2GO, ano pa ngani ro sambilog kara, Starlight, kasimanwang Judel, ag anong oras, ina gid ta sa detalye ron na nakita nakon do anda nga travel authority, kasimanwang Judel. Ay, ron, ag matsa ro travel authority yata karon, 3 days man lang do ana karon. 3 days, oh, tama, 3 days, so. Ana karon ya, ana nga medyo validity. Expiration, anang validity. Ana nga validity. Oo. Okay. Pati ro gina-issue medical, matsa 3 days man. 3 days man, oo, tama ron, kasimanwang Judel. Kaya ngani nga sanda hay gabuoe it nayang travel authority or health certificate kung desidido gid man sanda nga magpanaw. Magpanaw, oo. Kasimanwang Judel. Oo. So, siyempre, indi mo abi mahambae matuod ron, after 3 days, ag magbuhay ka pa ta gihapon sa Manila, ag kung ano pa ta ring hisumaea nga mga kagaw baga. So, ruyon nga, hambae kakon it akon nga nakaistorya nga taga Purok 4, sumakay sanda taxi, then umagto sa Batangas, inusuyan dayon sanda it ticketing booth it to go, ro anda nga mga papers nga kinahanglanon ag pagpakita, sakay dayon sanda. Pag-abot nanda it Caticlan, kasimanwang Judel, ro Coast Guard, indi ta magsugot nga makapanaog sanda kung wa it sueang, kasimanwang Judel. Ay, haman do kahapon kuno ngara nakapaganaog ta ag nagpinanaw pa ngani it pinangutana to sa mga pulis. Hay, basi nga mga seaman pa ra. Ha? Mga seaman. Seaman pa ta gali ron. Mga seaman ta raya ngara, raya ta ngani ang gina-insist makaron. Ano ron natabo? Actually, ro hambae ngani kakon it Provincial Disaster Risk Reduction Office, kasimanwang Judel, ro mga locally stranded individual, ana it Municipal Risk Reduction Office nga obligasyon. Rong province, ro provincial ROF disaster, ROF. Ruyon ro andang obligasyon. Ay, haman ngani kuno. Hay, basi dahil uwa, umarkila, umuli sa anda, ag mayad diyang ay ro anang panugangan, nag-report iya sa municipal health. Ag ro municipal health, nag-agto rito. O, kita mo gid lang ron, ha, nga ma-consider naton nga na-expose nga mga tawo, ha? Dapat abi karon hay igina-quarantine aron sa aton nga facility, no? Kunta ngani, kasi imported ra, OFW. Ha? Kasi yaban-yaban makaron nga nagka-positive is OFW. OFW. Pati mga locally stranded pa gid. May mga cases nga LSI ngara, kung nadadayahig sanda sa mga barko, sa anda nga pag-ano ito, pagwarang-warang abi man. Daya ro magatao kato trimalaso, ha, ag kabay pa nga uwa't matabo, kasimanwang Mark, no? Kung imong tan-awon, locally transmission, locally transmit. Kung imong tan-awon, kasimanwang Judel, ro LESO makaron medyo nakaginhawa. Aman. Dahil ngani nga, siyempre nagguwaon do resulta it mga negative kanda, no? Ag ro Naluoc, medyo nakaginhawa man. Ro aton makaron nga balantayan, although nga ro mga tawuhan it Bureau of Fire nga ginpaidaeom sa swab test, kasimanwang Judel, hay medyo negatibo man tanan, no? So medyo, kung sa aton pa sa BFP nga tong issue it COVID-19 hay medyo safe, mahambae naton nga medyo safe kun kita iskuruti. Hara man ro aton yung Kay nag-uli ngara kahapon kuno, ha? Sambilog man lang basi? Gaya ta kuno sanda. Apo. Ag ro sambilog man lang ro ha record, ro iba ngato, wa man ta siguro katawag to kon siin nga mga lugar iya sa Kalibo, no? Ay taga-Andagao man lang kuno ngara ro nag-inform ta ngani riya, sanda lat ro nag-inform sa municipal health, ag ro municipal health nag-aksyon man. Ro manami ta abi makaron sa poblasyon, kasimanwang Judel, ro kada isa iya nagapangaman ta. O paras ko Sabado ngato pag-abot it taga-Manila ay hapan-ohan nga umabot imaw, ay pinangisgan ta imaw, pinasueod imaw sa baeay, ag rineport imaw sa barangay. Ara may nag-abot man ngara nga mga private plane, Iloilo, hay mga negosyante man ta gali ro sueod. May meeting eang sa aton nga gobernador yata. Baw, hay. Ag pagkatapos mabalik man, private plane ta, ha? Wa ta gapanakayon, ha? Ay, maatubang ro atong gobernador kanda? Ay, siguro ron, ay may meeting ngani sa LGU. Ay, di ba kung naga-mga meeting ngani si aton. Ay, tao ngani. Basta, according kaina kay Monserrate, bisita to't aton nga LGU province. Ag may meeting sa LGU. Ay, sin-o abi ro head it LGU? Ay, si Governor. Si Gob, basi kung may nagarepresent eang kana. Oh, basi eang. Ini, oo, kung ano ro, basi importanteng mayad, eh, ay, siyempre. Mga negosyante kuno rang mga dayagko sa Iloilo, eh. Dahil ngarang nag-abot, hay nakibot ngani ron, no, mga tawo rito sa Pook ag sa ano, hay sa may Pois, no, sa mga nakakita, Naluoc. Hay gintawag kakon, di tinawag ko man iya, ag gin-confirm. May nag-landing sa atong airport. Oh, raya ngara. Iloilo to Kalibo, ah. Oo, Iloilo to Kalibo. Private plane. Private plane, ah. Oo. Ay, big time nga mga negosyante. Aman kun kita, kun may aton man nga kwarta, Kalibo to Caticlan, di ka mag-private plane? Pwede, oh. Helicopter ta ron. Agto kita sa Antique, sakyan ta ang chopper. Di ba? Sakay kita yate, Judel 1. Oh. Oh. Mga yate. Gud maging kontrobersi kita to pag-abot. Siin man na ro yate ngara halin? So yun, di ba? Okay ta ro inyo at least. Well managed, ag well recorded ta ro inyo. Duyon ta ro atong pasaeamatan kay Kapitan ag sa mga nagakumpuni ngara it BHERT. BHERT, oo. Oo, nga hambae mo, wa ganaba sa 12 ag napueo. Ay, so pila eon tanan do? Total may 500 eon? Ay, abo ta, kasimanwang Judel, sa Laserna, kaeuabanan nagaabutan ag sa mga populated ngara nga area. Pero euaban dikaron don, mga kuan, sakada, LSI sanda ron. May mga sakada nga nag-ayabot. LSI sanda tawgon don. LSI man gihapon sanda. LSI, oo. Sa sanda matuod ron, no? Pero ro manami ngani kara hay may ina mat abi nga pamilya nga responsable. Wa pa kamo ka-record it mga APOR, authorized person outside residence, nga halin ta mana sa Cebu o kon siin nga nag-uli riya para mag-duty? May ina ngani nga APOR, APOR, ha? May ina nga mga nagayaom baea ngara nga halin sa Bacolod nga pulis nga taga-iya sa aton nga kung pwedeng mag-uli sanda anay iya't mag-day off it tatlong adlaw, then balik man dayon sanda sa Bacolod. So, sambilog sa akon nganing nakaistorya, mas mayad makon, sir, nga indi ka lang makon mag-uli anay. Total makon, tatlong adlaw man lang ro imo nga bakasyon. Hay, syempre makon, medyo malisod man makon don nga imong i-ano ron, imong ibutang sa aeang-aeang ro sitwasyon it imong pamilya. Oo, matuod, nahidlaw ka matuod, pilang buean ka it imo nga wa nakauli sa inyo, no? Dahil, pero, syempre, ro Bacolod abi makaron, kasimanwang Judel, hay may ina man nga local transmission idto. Ag hay man ay, okay ta man ako, ag wa man mana't problema ron, nahidlaw man mana. Ag ro may pinakamataas ta abi makaron eon it kaso, especially sa ROF nga LSI, is sa Bacolod ag Negros. Negros, oo, tama. Oo, Bacolod, Negros. Kasimanwang Judel, oo. Hay, mapiya ra kating. Hay kabuhay man mana ako, sir, nga wa kauli, duwang buwan eon mana ako nga wa kauli sa amon, nahidlaw man mana ako sa akong pamilya, hay. Makon, sir, hay ro mga nurse ngani makon ngaron ag mga aton nga mga attendant nga kabuhay-buhay makon wa man kauli, ag gina-housing sanda sa aton nga mga housing facility it aton kara nga probinsya, nga indi man nanda makita ro andang pamilya. Pero sa gihapon makon, nagasakripisyo man gihapon makon sanda dahil ngani sa sitwasyon. Indi mo man abi mapugngan do eon ron nga mga person in authority, no? Indi gid man aron, kasimanwang Judel, kasi tama ron, duty, call of duty, no? Ugaling hay may mga proseso kita nga dapat sundon nanda nga indi anay sanda mag-duty. Oo. Kon sa kampo, ma-14 days quarantine anay sanda sa kampo, no? Indi anay sanda mag-uli sa anda. Tama ron, kasimanwang Judel. Mga department head ngara, like abi mana representante DOH, ro aton nga district engineer, ro aton nga assistant district engineer, bukon ta taga-Aklan don. Di ba? Mga other national agency ag regional offices nga may una kita, like NBI ngara, SSS, GSIS, hay mga Ilonggo ron. So, gaagi ron it ginatawag nga health standard nga mag-14 days quarantine, ginamanduan kato sanda ron it EO ni Gob nga mag-establisar kamo it inyong quarantine facility ina mismo sa inyong opisina. Ag ina anay ninyo ipangdasok ro inyong mga tawo nga halin sa ibang mga rehiyon. Sa andang probinsya. Mga ginhalinan. Oo. Duyon don nakabutang. Ay, tan-aw kung ginasunod ron. Ay, kung imong tan-awon, hay kung 14 days ta abi man mag-quarantine, hay bay man, alkansi man mana kita kara sa atong opisina. Ay, siyempre. Sige sweldo. Sa sige sweldo. Ay, alinon mo ngani, hay para masiguro, hay sugot kamo nga indi ninyo ika-quarantine, agud sama-sama together kita. Duyon pa ngani, no? Duyon don, wa ot kinahanglan nga ibutang imaw sa LCC or sa quarantine facility, ina mismo sa andang opisina mag-establisar. Ginamando ro't EO ni Gob, eh. Ina ron nakabutang sa aton nga executive order it aton nga pinalangga nga gobernador. Oo, nga mana i-quarantine, like mana abi sa DPWH ngara. Di ba? Mga ana ngara't Pag-IBIG, ay mga Ilonggo sanda ron, kon mga Bacolod, pero iba karon halin. I-quarantine don. Mao ron, no? Pero dapat magkoordinar sanda iya sa sakop it barangay poblasyon para ma-record sanda. Oo, no, mabudlay, eh. Mabudlay ta ron kasi tama ta ron inyong ginaobra ngaron, nga ipursige ta ninyo. Hay mao man ingan do gakinatabo makaron sa ibang barangay, ugaling abi ro poblasyon abi matuod ag Andagao ngara, daya ro medyo may maabo-abo nga populated nga area, no? Medyo abo nga nagaistar gid abi mana, no? Kapin pa sa poblasyon ro aton nga Laserna, hay international karon halos kayabanan do tawo ina, no? Sangkiri ang gid karon do mga kuan, eh. Little Macau. Oo, Little Macau, eh. Tuod man. Little Macau. Hay mao ron don nga gina-ano gid aron, ginausisa makaron don. Siyempre, wa man kita naila, Kasimanwang Judel, ag aminon man naton nga ro resources it aton nga gobyerno makaron hay medyo Tagilid eon, no? Ag ro bugas pa ngani ngara kaabo-abo eon nga nagareklamo makaron nga kabuhay da mana ro delivery, no? Ay, maalinon mo ngani, mabagal man do galingan. Mahinay man abi ro galingan. Galingan. National Food Authority. O, ag nagagaeab pa siguro ro iba. Ha? O, man, iba ka. Gagaeab pa ro iba. Dayon sa NFA. Gagaeab pa ro iba, kabuhay pa ta bay, gabuhat pa sang Domingo ba ang buhat? May drying facility man. May drying facility. Oo. Ay, ambay ngani nanda, basi September pa ta mana ro yuturong. Ay, yaban-yaban makon don hay medyo mabini pa makon nag-crossing buswang makon hay Kagawad Boy makon nga. Hay mga pila pa sa imong zona? Ay, wa pa ta ako ka-submit ron, misan isa ka sako. Ha? Wa pa ko ka-submit. Imong zona, wa pa ta, kay gali siging tinext kakon iyaw nga mana, pangutana si Mark C, pangutana si Mark C. Ay, hara, explicar makaron, no, mag-privilege speech ka anay. Sa akon nga mga sinakpan, sa akon nga distrito. Sa akon nga mga sinakpan, sa akon nga distrito. Raya isangka paid broadcast halin sa opisina it lokal it gobyerno it barangay. Ro amon nga pagpangayo it pasaylo sa inyong mabuhay nga paghueat it rayang pag-abot it tunga sa sakong bugas nga kon amat hay maitom. Pasensya eang anay ro uyo-turong, 13, 5, J. Magno, Pastrana, and Roldan nga porsyon, kung maabot-abutan kita it Setyembre. Dahil ngani nga may ina pa ta nga ap-at ka mga kagawad, urong wa pa hataw-i sa andang distrito. Ginagaling pa, ginabugad. Ro aton nga bugas nga nakatayana para sa aton nga mga lugar, hay may isang buwan pang pagaanihon sa kaeanasan it probinsya't Aklan. Hulat-hulat lang. Basi, mabudlay ba karon, no? Ginabayo pa ta ro pagay, no? Dati. Oh? Ay, kabuhay-buhay. Dahil basi sang dagon, basi may bueong it ro Amerika, gawa ta gihapon tunga sa sakong bugas. Ag abot-abutan ba? Lahat ng ayuda, kanselado. Sus, Maria Kagusip. Ay, indi, allocated do pondo ngaron. Dapat hay ibakae gid ta ron ag itao gid ta tanan. Ginahueat ta ro sa tunga sa sakong bugas. Ayo ta ron, Jesus, tang pasalamat ra anda karon. Sayran mo ro manami makaron, hay. Dati nga ta ginapanupod, tag-500 ngara, oh. Although nga may mga nakikita kita sa poblasyon nga medyo may kaya-kaya nga gapila gid man ta tig-500. Pero abo nga nawasik katong 500 nga wa habuoe dahil nga, siyempre, pinilat amana kung kagahaba-haba. Ama, akon mo ro pila't 500, Kasimanwang Judel, sa poblasyon dati. Ay, pwede man mabuoe to sa munisipyo ro 500 ngaron, wa kapila dito? Wa, ro first day abi nga itong pagpanupod hay ro pinakakatapusan it pila, rikara sa may likod, sa may prente it BPI. Ro ana nga libot, malibot ka, maagi ka Jollibee, Plaza, agi ka it simbahan, liko ka sa may Sina Serna, yapos ka sa sports, sa covered court, makaron kahaba ro pila tig-500 nga to, ag ro iba nagapamayungan ngani, no? Pero ro iba, abo gid man ta katong wa nagbuoe dahil ngani sa kahabaon nga to it pagpila. Pero sa bugas abi ngara, Kasimanwang Judel, like sa ano, sa sentro abi sa poblasyon, si Kagawad Mencho gid ang ani ron naghatod it house to house, no, it bugas. Ag tanan hay binaton gid, no? Tanan gid hay binaton it panimaeay. Dahil ngani, siyempre, ginahatod eon kimo ro grasya, ag tunga sa sakong bugas ta ro ginahatod kimo. Sin-o man abi ro indi magbaton nga kaputi ta. Pero may mga gin-uli, eh, mga tatlo, apat ka sako ro gin-uli. Dapat may report dayon don igto sa DSWD. Gin-report si Kasimanwang Agod mabalik, mabalik. Si Kasimanwang Hubert Terasona. Nag-uli. Nag-uli it sang tunga sa sakong bugas. Dahil ngani nga maitom kuno ro bugas nga ana nga mabaho. Ha, aw, ag medyo may hugom-hugom it sangkiri. So, gintawag ra kay, ano, kay Ma'am Loli, ag mao ron ngani nga ginabayluhan man ta ron kung umabot ro stock it Barangay Poblacion. Dapat bayluhan ta ni Ma'am Loli it mga sinandoming ron, basi kuno ibaylo man ito, ibalik ko man. Sinandoming ta dapat. Mga jasmine Mindoro rice, no? O jasmine rice, mga Mindoro rice. Dinorado ngara, oh. Ag sea rice. Sea rice. So, ruyon, kasimanwang Judel, ro sitwasyon sa poblasyon ag sitwasyon it pag-uli ngara it LSI. Mainam at aki nga mga LSI ngara nga nagapinino mat-a ron sa kamayaran it anang pamilya, ag siyempre, kamayaran man it anang komunidad. Mainam mat-a ngara nga mga pumueuyo nga mga LSI ngara, kapin pa ro OFW nga medyo nahadlok ta ba nga maulihi it happy-happy ngara, nga pag-abot sa anang baeay hay masampit at inom rayon sa ana karang mga barkada, mapatawag at inuman ag mag-inuman dayon sanda. Although nga wa pa ngani katapos it anda nga 14 days quarantine or wa pa kaguwa ro anang resulta it anda ngara nga baso pa, no? Isang baso pa. Isang baso. Magbuot sumsuman, sangka tinidor eang. Piknit-piknit it nga sumsuman. Tapos kung maghambay, siyempre kung nakainom ka, nagaguwa karon ing mga mga fluid-fluid. Mga fluid, mga siyaway ron eh. Maghinayakhak rayon ngaron, kapin pa kung magkanta-kanta ngara sa videoke, ing baba nagadukot kun amat sa microphone. Oo, ruyon ang mga plastada abi, kasimanwang Judel. Ngani kung gakanta ta kamo, kanya-kanya kamo't microphone. Kanya-kanya kamo't tinidor kung gaagto ka sa okasyon, ag pinggan, baeon ta't imo eagi. Nay, naka-PPE para siguro. Naka-face shield, naka-face mask, wa kimo't nagapaeapit dito. Oo. Kada buoe mo't sumsuman hay butangan mo't alcohol anay. Agud siguradong patay ro dapaw. Oo, medyo mauron abi ro, medyo pinaka-safe man na, kasimanwang Judel. So, ruyon ro sitwasyon, kasimanwang Judel, no? Ag mayad man ngani ginbuksan ni kasimanwang Joel do plastada it istorya para man nga ma-share namon do amon nga sitwasyon sa Barangay Poblacion, kasimanwang Judel. Suno kay kasimanwang Hubert Terrazona, hay ginbayluhan eon, okay eot-a kuno ro bugas. Alin? Okay eot-a do binaylong bugas. Okay. Ro akon abi nga allocated nga half sack nga rice sa akon nga distrito hay 687 ka sako. Ruyon ro akon nga allocated. Wa pa't bisan sambilog karon. Ha? Wa pa. Wa pa. Ani hay, hueat-hueat eang kamo, minatuod ta ro among ginahambal ngara, hay ro availability of rice sa NFA hay wa. Nasige galing, kon may igaling euman, hay buoe euman, kon may higaling, buoe euman. Ag bukon eang it sa poblasyon gatugpa abi tanan don. Oo, ginahueay-hueay sa 16 barangay. May mga barangay pa ngani, wa pa ngani siguro kabaton. Oo, abo pang barangay nga medyo ano, medyo bukon it kompleto pa ro anda nga allocated, kasimanwang Judel. Okay. Siyempre, 20,000 plus ang sako bugas. 22. 22, no? 22 ka sako, 22,000 nga sako of rice. Ay, makumot ang kaganasan to. Oo, nga. Gagagaban pa rin imo kato, giukan kon. Kaabo pa ta matuod nga inuean ngara, di pa ta kabun-ag kara ini. Oo, hindi pa ta kabun-ag, sige inuean ngara, kasimanwang Judel. So, ruyon, no, ro aton kara nga pagplastar it mga nagapanguna karang balitaan. Gina-greet ko anay it happy, happy birthday. Pwede man siguro ngani kon paeay, no? Uga, agud sanda eat-a tagapagaling. Ay, gagastos man. Ruyon ngani, no? Di kita pwede, no? Mahay ro pagpagaling makaron, mabitbit ka pa't imong tunga sa sako man lang abing bugas matuod. Ag magpinila pa kamo idto sa galingan. Galingan. Pero manami nga negosyo ron. Oo, kung kanya-kanyang galing, ay parking mo ring galingan sa, basta abi mana kung may allocated. Ana man abi mana't medo din o galingan, no? Ha? Kung may mga galingan do medo. Di ba? Okay man ta ron kung gaagto man ta sa gobyerno ro anang kita. Ay, ginaresibuhan man? Ngani, ay, kung wa't resibo. Ay. Miskin acknowledgement receipt. Miskin wa't kontrata. Ay, delikado. Ituro sa organizer. Anda ta ron. Bukon ta't amon don. Anda ta ang diskarte ron. Kung nagpatindog man na kamo't galingan nga wa't resibo. Ay. Di ba? Ay, siin acknowledgement receipt it imo ngato nga pagbayad it bugas? Ay, sa organizer ta. Ay. Organizer. Di ba? Turo mo sa organizer don. Ay, maugot ka't imo ron. Pan maugot ka? Medyo baya nga ginpatawag mo ring mga unga. Ano, sikat ing nag-agto. O, ting nagyaong. Idto mana kari auntie mo, oh. Turo at anana idto baya. Wa't at mga kung detalyado ngaron nga. Nag-alinto, nag-alinto, no? O ano, sino, ano ing ginsakyan. Grabe, hay. Idto mana kay Lola, may ilabas, libre pamasahe, may pabaeon pa, oh. Aron ho, imo. Ay, kundi mas detalyado. Detalyado. Oh, nagkanta-kanta kami to. Oh. Ay. So, happy, happy birthday lang ni Kasimanwang Judel, no? Kay Kasimanwang Benji Iliama, Ariel Arceo, kay akong amigo sa Purok Dos ina, si Paring Ricky Alba, naga-birthday. Aba, happy, oo. Si classmate? Oo, imong classmate, matuod ra, dahil one time. Oh, one time kato, tag nagalibot-libot ako sa DOST, tag may ginapanupod ngato nga mga relief goods. Hay nagmunot kita kay Kasimanwang Reggie, kay Kagawad Reggie. Hay ginbuslahan ako ni paring Ricky Alba ngara, classmate ko't amana si Idol ngaron. Ana gid ang ginahambal kakon, nga ga-birthday man karon, Kasimanwang Judel. So, happy, happy birthday, ha, classmate Ricky Alba. Ag model platoon ta dati ra sa, oo, first platoon Alpha kita, sanda ro model platoon anay sa tiyempo ko. Tag sa C-80? Oo. C-80 o ROTC? C-80 pa ta kato. Tag Citizen Army Training 1. Officer ka gali kato. Oo, ako ro first platoon leader kato, model platoon. Teniente gali ro imo rangko kato. Oo, kato anay. Akon katong rangko major ta. Uso pa abi ro tuba kato sa Laserna. Pagtapos namo't mga martsa ngaron, masyunto, ah. Nagamartsa-martsa sa plaza, no? Oo, ag tapos martsa, mapa-Laserna, uso tuba kato. Aagyan mo ron? Panuba sa Purok 2? Akon kato, London, eh. London. London, amo na, aagyan ko ta ro tubaan una sa Purok 2. Kato anay. 20 pesos yata kato ro isang galon nga tuba. Oh, saksi pa karon si Mr. Toy Sualog, ay ging-obra namong hideout ro ana rina nga sambilog sa mga payag-payag na sa Purok 2. Dapat ngani pasalamatan mo si Nong Toy Sualog. Ay, siyempre, aman, wa mo habot ing kaagam karon kung wa kana ginpahueam it anang kubo-kubo. Ag mag-inop tuba rito. Sige eon na. Siin pa kita umabot? Oo, happy birthday lang kay Kasimanwang Joyce Rico Junanga, akong classmate pa gid nga si Kasimanwang Princess Abanes, Kasimanwang Judel. Ag of course, akong partner don, si Kasimanwang Toron, naga-birthday man makaron, Kasimanwang Judel. Wa pa ta ngani gapabatyag kun ano, wa pa ta ngani kami nagkaon ngaron, bisan nga may ginpadaeang pagkaon, ay, wa anay nang pagtabingay, basi umabiso imaw. Ayaw anay mana kamo't uli, ha. Hulat-hulat lang said mo gundon. Hay, may papansit man ako, kaya wa gid ta kami nagkaon, ho. Gintuok ta kinamon do bupis riya, ho. Ay, ano, gaoy to, nagahinueat to, maurok ro anang nayon. Sige, sige, ginuwa. Ay, ako nagpugaw man, ay nag-urok man da akong ayam. Oh, ano, nag-urok man? Ay, kanamiton ta ra, sus, ta ra kwalidad yang, sus, Maria Kagose. Sa halaga man ako mga 8,000 ta sambilog kara. Sakit man. Ang ngutana ngani si Noriel, ay, makon otso man lang ron kung naila ka. Pilang bilog, eh? Ha? Kasimanwang Judel. Apat. Ay. Tag-8,000 man lang makon don, ay wa ta't bawas don, ay kompleto sa vaccine don, eh. Barter, barter. Ha? Barter. Sangka saeakyan, bilog? Volkswagen mo? Volkswagen maton. Ha? Medyo nag-ano, eh, na-ano ako, nalito ro akong piniino, eh. Medyo igto to rong piniino sa mabilog makaron, eh. Ay, Maria Kagose, Father's Day pa ro ana nga pagpasaeapo, eh. Akon abing kahinaan gid ro mga mauron ngaron, eh. 11 gundang alaga, hadugangan pa't ap-at, sus, Maria Kagose. Bilog, grabe. 15 gud, ah. Kawag gali ako sang Domingo, ano to nga sa sako ay. Ha? Sang Domingo ata. Ngani, ako mo humabhab sanda. Ay, oo, kung daamon to nga sa gantang, anday sang gantang ta. Ay, ro suga pa nanda, di man magkao't isda ron, mga karne pa. Hindi pwede manok karon. Ay, hindi ta pwede. Hindi pwede isda. Dapat ay baboy kita. O, baka ani, ay, ginamantiniran mo kita tuwa, nagrato hay ginpaeagaan ko kita sambilog nga manok, ag pahigpam ako't sabaw ro bag-ong kaunga ngaron ay. Makon mo ron ay, panaom mo eang? Nagapamisok-pamisok ako makaron, ah. Ipanaom mo eang? Paeagaan mo pa't manok nga sinabawan? Medyo wara't tsansa ta to, ah. Ipanaom mo eang? Medyo wara't tsansa. Medyo may mensahe ta nga disapprove ta. Abot it mga 10 days kara, may mga birth certificate eon sanda. Ipanaom mo eang, gabayad ka sa doktor, panaom mo eang. Oo. Disapprove ta ako application. Ama, nag-apply ka, ay? Ay, wa pa ngani ako sayod. I-review ko pa kung negative result ka. Ha? Kasi negative result ka o positive result, ayaw anay duga't paghaom. Ha? Ay, basi mag-positive result man ta ko, di ayos. Sindihan ta't kandila, induna kara. Tawgon ko tanan-tanan nga santo kara para nga lisuon ring piniino ngaron. Kun madaeam mo ako sa pangamuyo ron. Advance happy birthday lang kay Kasimanwang Joanne Villanueva, ag sa ana kanang gumankon nga si John Roger Antesa, hin-aga naga-birthday, June 23. Nagaturotamiaw kara, Kasimanwang Judel, hay si Kasimanwang Junjun Antesa absent kuno imaw. Kay Manong Erwin Tumagan, no? Sa ana kara nga babuyan ina sa may prente it na Camp Pastor Martelino. Nagapinamati? Nagapinamati, Kasimanwang Judel. Nagpapakaoy ako kana it daywang kilo. Aron, sugiri man ako. Di, matuod ra. Ginpabayran niya hadtong askilo? Di, 2 kilo nga liempo, 1 kilo nga pork chop, ag 1 kilo nga ribs, ag 1 kilo ag tunga nga nayang paras, ag sangka unahan nga siki. Ay, naugot niya man ta si Nong Erwin, pati si misis na, inapog ta kana, inapog ka kon sangka siki man. Abi, mahapit ako hinon, mabakae man ako ay. Oo. Di ako magpakilaea, ha. Ano din? Mabakae man abi ako kon may igapog man sang tunga't likod man. Ay. Nahuya lang ngani ako magbakae kay Nong Erwin Tumagan ngara. Nong Erwin, maagi ko da kay mapanyubuswang man ko, no? Testingan ko abi ang karne mo. Mabakae ko, basi may ibagaring ka man para sa Kasimanwang Mark, makuob dayon ko. Thank you gid, Nong Erwin, ha, sa pirmi mong pagpalangga kakon. May baeos ka gid ting pirmi, kundi ka kakon kabaeos. Nag-chat kakon. Ibang klase ka eh. Kaya may habubuoe man akong abilidad mo eh. Ano ay, you're the best. Nag-text kakon si Kas Manjero. Ha? Nag-text kakon si Kas Jero. Ano kuno? Ay, baka sa lang man it istorya. Ina pa ta gali imaw, ay. Abi ko, tapos eot-a imaw kay ina ngato. Ay, icing pa ta gali to? Ay, rin-applyan ko imaw. Manager ta imaw nag-istorya ngara. Inugay. Ay, ti sige eon. Yes, Kasimanwang Judel, no, ag ruyon ra aton karang pagbasyada it mga nagapanguna karang balitaan. Good morning lang sa Tourism Office ina sa munisipyo it Banwang Kalibo, kay paring Junior Ildefonso Oreta, nagapuropamati makaron. Baw, hay, grabe ta, may bag-ong sueod diyang, ho. 4 minutes ago, iya kakon nyuman, ho, pinorward nga ro Mount Kanlaon. Nag-alburuto, nagbuga eot-a't abo. Abaw, hay, medyo. Bali 200 meters ro anang kataas it kuan, kitaon ninyo ta. Ro pagbuga, kabay pa nga indi madayon agwa't rimalaso, ay ra, nasa COVID pa una ro mga taga Negros ngaron, ro mga taga Kanlaon ngaron. Ha? Yaban-yaban karon, di ba, Kas Judel, ro anang abo karon kon in kaso humupog, maabot iya katon don, oo. Abot katon iya ron, abot ngani katon ta katong Pinatubo ngato. Pinatubo ngato, no? May ito. Grabe ta to. Gaabot ro atong mga. Pero pasaeamat man ta kato. Haman. Ay, wa ta magtuo ra amo katong bubungan. Ay, siyempre, ro gabot, haeupnan ta kuno ning abo. Pag-uean, hay wa ta, galing pagkatapos man ta't uean, naubos man ta ro abo, tuo man mo gabot. Di ba, makon pwedeng mag-uga ka lang na, magsasimento ka? Ay, siyempre, pawod pa ta kato, di ba? Pawod. Oo, ay, pasaeamat man mako kay Pinatubo ngara kay haeupnan naman do gabot galing sa kabuhayon hay nagakaubos man. Gakaupod man ba? Oo. Mag-inuean ka. Sige, ay, gatangis eot-a si Kasimanwang JR, ho. Yes, Kasimanwang Judel, no, sa gihapon, para gihapon sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Ako si Kasimanwang Mark C. Kasimanwa ko, palangga ko. Abo gid nga saeamat, Kasimanwang Mark C, sa imo kara nga report. Prangkahan Live Report. Aga bago ro final report ni Kasimanwang JR Arante, hara anay kita sa aton nga foreign exchange rate. Baeayluhan it piso sa dolyar, mga kasimanwa, no? Pila baea makaron do equivalent it 1 peso sa dolyar, mga kasimanwa? Haraon do aton kara nga foreign exchange rate, mga kasimanwa, adlaw makaron nga Lunes, petsa 22 sa buean it Hunyo dag-ong 2020. Pila ro baeayluhan it piso sa dolyar? Ay, may una eon, may sueod eon, wa pa. Anong natabo man, Kasimanwang Noriel, sa aton nga foreign exchange rate? Ayan na po! Nagsagap pa imaw. Ang palitan ng piso laban sa dolyar, makaron nga adlaw kara it Lunes, 50.0551. 50.0551. 50 pesos po. Ag ro aton nga foreign exchange rate, ha, hay ginahatod katon it Reontoy Surveying and Engineering Services located at the corner Veterans and Roxas Avenue, Kalibo, Aklan. Engineer Larry B. Reontoy, Roel P. Tapar, Ana Marie L. Masigon, CG D. Macabate, Jeffrey D. Juan, and Mateo Salvador Sr. and Company. 50 pesos ag .0551, mga kasimanwa. Si Kasimanwang JR Arantes, ana kara nga final report. Prangkahan Live Report. O, sa final report, Kasimanwang JR, please come in. Yes, Kasimanwang Jodel, sa aton kara nga mga final nga report, makaron kara nga adlaw nga Lunes, magahalin iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Police Station, an-om ro mga nadakpan kara kabii sa ginpatigayon kara nga curfew ordinance it aton kara nga Kalibo Municipal Police Station. Mabudlay karon kon mga tatay ro hadakpan baga? Mga pamatan-on man. Ay, pamatan-on gid ang pasaway man. Oo, nga nadakpan kara nga mga puro nakainom, Kasimanwang Jodel, ag sakay it anda kara nga mga motorsiklo. Ay, abaw pa gid. May mga angkas pa. May mga angkas pa. Ay, Diyos, ay pila ta ro violation, kaabot ta sa angkas. Social distancing, sa curfew, curfew, sa inom, driving under the influence of liquor. Oo. Kaabot ta. Okay, Kasimanwang Jodel, ay duyon, no, ro mga nadadakpan kabii, padayon ngani nga mga nadadakpan it aton mga kapulisan. Ano kaya kon panghingayanan ta lat-a sanda ra, agud himadla, ro iba hindi lang man magpadayon. Oo. Puro eang minor de edad. Kasimanwang Jodel, raya ro mga nadakpan kabii. Ayaw ro minor de edad, ha? Edad eang it minor do i-mention, ha? Oo, raya kara nga sambilog, no, si Gilbert Coching Nadura, 21 anyos. It Poblacion Makato ra imaw. Ag si Jack Garcia E. Constantino, 22 anyos. Kasimanwang Jodel, nga nadakpan dikara sa may porsyon it Roxas Avenue, no, nga sakay sanda it motorsiklo. Pangawagon naton. Nga sakay sanda nga raya ro mga violator. Sakay sanda it motorsiklo. Ag kuan pa sanda, Kasimanwang Jodel, nakaangkas. Nakaangkas na. So, violation sa EO, violation sa curfew, violation sa LTO nga driving under the influence of liquor. Yes, Kasimanwang Jodel. Samtang sambilog man sa mga nadakpan, raya karon nga si Leven Magdael E. Fernandez, 32 anyos, residente it Barangay Bakhaw Norte, Kalibo, nga naobserbahan man or nasa idaeom man it makahilo nga ilimnon kat sinita it aton karon nga mga kapulisan kabii nga nagamaneho it ana karon nga motorsiklo dikara sa may Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Kasimanwang Jodel, nga ginbitbit man iya sa aton karon nga police station. Ag sambilog pa gid raya karon nga si Cian Garcia E. Torres, sa legal nga pang-idaron, residente it Mercedes Village, Barangay New Buswang, Kalibo, ag nakainom man, ag nadakpan na dikara sa may Barangay New Buswang, Kalibo, sakay pa gid it ana man kara nga motorsiklo. Sambilog, raya karon nga si Luisito Magallanes Jr., 29 anyos, residente it Magnolia Street, Barangay Andagao, Kalibo, nga nakainom man, ag nagatikang-tikang dikara sa may Barangay Andagao, Kalibo, kat mapan-uhan it aton nga mga kapulisan nga ginbitbit man iya sa police station, Kasimanwang Jodel. Ag ro sambilog pa gid, hay raya karon nga si Romel Aros E. Salivo, sa legal nga pang-idaron, ag residente it D. Maagma Street, Poblacion, Kalibo, nga naobserbahan man nga sa makahilo nga ilimnon, ag imaw ra hay nadakpan it barangay tanod dikara sa may Poblacion, Kalibo, nga nagapanikangon sa may D. Maagma Street, Kasimanwang Jodel. So, tanan ra sanda hay ginpangbitbit iya sa aton karon nga Kalibo Municipal Police Station, ginpatueog ag ginpasayod sa anda karon nga mga bayolasyon nga ginhimo nga nadakpan sanda ra kabii, ro iba hay kaina karon it aga-aga, Kasimanwang Jodel. So, ro aton karon nga mga final nga report nga natipon makaron kara nga adlaw nga Lunes, maghalin sa aton kara nga area of responsibility para sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Ako si Kasimanwang JR Arante. Kasimanwa ko, palangga ko. Okay, so abo gid nga saeamat, Kasimanwang JR Arante, direkta nga naga-report, no, sa ana kara nga area of responsibility sa may primero ag segundo distrito ku aton karang probinsya't Aklan. Another birthday greetings, no? Birthday makaron, ha, ku aton nga Mayor's League President. LMP, no? League of Municipal Mayor of the Philippines, Aklan Chapter. Birthday makaron, ha, ni Ibajay Mayor Joen Miraflores. So, Mayor Joen Miraflores, happy, happy, happy birthday po. Birthday makaron, ha, ni Mayor Joen Miraflores, makaron nga June 22. June man gali si Mayor ngara, no? Miraflores, birthday nana makaron. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Ag sa tanan nga mga naga-birthday, ha, happy, happy birthday eon lang. Okay. Ag ro update ko rayang Kanlaon, mga kasimanwa, hay maupay eang man da, hay bantayan lang naton ag pila sa mga update hay mabatian sa pila ka mga news and public affairs program it Energy FM Kalibo. Hay si Kanlaon ngara iya ta ra sa Visayas, no? Maeapit riya katon sa probinsya it Aklan, ha? Bali, kuwan day, base sa record, 136 volcano tectonic earthquake on the western flank during the 24 hours observation period. Sus Maria Kagusip. No? Abaw, pati linog pwede naton nga mabatyagan iya, no? Kasimanwang Noriel, sa Visayas area, no? So ngani, bugo bantayan da, no? Hay maeapit idto kara ro La Carlota, Bago City, no? Negros Occidental, ag ra rayon do mga Kanlaon ngara, Negros Oriental, no, nga mabatyagan gid ro ana kara nga aktibidad. Judel Rentillo, komentaristang walang sinasanto. Super overtime na kita, mga kasimanwa, sa aton kara nga pagpangalagad. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! At sa kagay-om mo mata, kasimanwang Noriel, ho, puguhon ko anay rang binuead to sa guwa, ho. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Nangin katuwang sa pagbasyada it balitaan sakay sa Energy Patrol Kalibo, kasimanwang JR Arante, kasimanwang Joel Nadora, ag kasimanwang Mark C. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Ag sa Master Control, katuwang teknikal, kasimanwang Noriel Pastrana, sa superbisyon ko amon kara nga technical manager, technical supervisor, kasimanwang Rodelio Rodelo Mibao. Ag sa superbisyon ko inyo kara nga OIC, ag sa overall supervision ko amon kara nga Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspi III. Kabay pa nga rong bendisyon, gahom, giya, toytoy ko aton nga mahae nga Ginoong si Jesucristo ag ni Señor Santo Niño, hay maangkon naton kada isaea. Bilin ko eamang banwa't Kalibo, probinsiya't Aklan, manginhilway ka sa gihapon sa uman. Ito po ang inyong bagong tagapagtanggol ng bayan sa bagong sumbungan ng bayan. Kasimanwang Judel Rentillo po lamang naghahambae, trabaho lamang, walang personalan, bato-bato sa langit ang tamaan, wag lang pong magalit sa gihapon sa uman. Kasimanwa ko, palangga ko, magandang morning! Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad!